Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. At daw kita karon sa Martes sa Setyembre 16 tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 100 days to go, kagapaskwa na. 100 dias na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, inimulagan mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga dalaguan, kag mga nagapaunang karon nga mga balita. Department of Public Works and Highways, Iloilo City District Engineering Office, nagapanindugan nga wala sa ghost projects, pero delayed na lamang. Ini sa gyapon na may kantanan sa sining kontrobersiya sa mga flood control projects bla. Kay ti ang syudad sa Iloilo isa man sa mga ginpanulungan ni Presidente Bongbong Marcos kag ginpayag ani sang presidente nga ti may mga nasiplatan siya nga delayed kag palpak or palpak kag delayed sa bahin sa Iloilo City District Engineering Office hambal sang ila sining talatapan wayay kami diri sang ghost projects delayed may ara ginako na namon. Apang isa sa mga talupang doon sinikron niya nga mga impormasyon kay nasiplatan diri si Iloilo City District Engineering Office OIC Roy Pakanan nga glowing. Ti anong butsilingon nga glowing man? No? Butsilingon glowing ti do manianayang imo sining manayanayang imo sining itsura. Amo nang butsilingon sang glowing. Tila mo nagapamangkot ti Bumbotsam under fireman subong Iloilo City District Engineering Office. Now, ginahabuyan sila sa mga nagkalain-lain sining isyo tapos ti ginpasumiter pa sang courtesy resignation ni Secretary Vince Dizon. Amo la nagaling nagadepende na iya sa tiglikom kung batunon niya kung hindi. Pero kung glowing, si Engineer Roy Pakanan, manayanaya kunong iya siniiyang guya sang masiplatan sang pila ka mga pumuluyo diri sa syudad, anong butsilingon siniman? Sa pihak kabahin na Banwa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nakigsapol sa mga homeowners sa area sang Balabago Haro, subong man tabuk suba. May kantanan sa sining access road nga hindi sa gyapon magyan bla. Access road gani pero hindi magyan. What a nice move kung kilala ko pa. Anong plastada sinanong latest diri Banwa? Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Governor Arthur Defensor Jr. bukas sa province-wide investigation sa flood control project. Galing ti damo nagapamangkot, Gov, kung bukas ka sa investigasyon, sino ay na maimbestigar sini? Kay last time nga gin-brought up ini or na-brought up ini sa provincial board, nagakangawa to si 4th District board member Rolly Distura. Kay ti gamay man lang iya sini nga staff. Hindi sila kuno do nag-alang-alang sila sa pagpatigayon sa nga pag-imbestigar. Kumadumduman ta pa si Senator Panfilo Ping Lacson. Hindi maginidamo-damo kag hindi man ginatos ang iya sini nga staff pero sa gyapon nakapatigayon sila sa mga nagakigo sa nga investigasyon agod iya nga mabuyagyag ang mga anomalya sa pila ka mga proyekto sa nagkalain-lain siningabahin sang Pungsod, Pilipinas.
Hindi lamang kay probinsya. Di may mga naga-question gani diri nga ti kung nabudlayan kung nagapangalangalang si 4th District ka Board Member Uli Distura mag-imbestigar kay gamay lang staff ya, pabuligon niya si 5th District Board Member Ulik Suplico kag si Manoy Junjun nga magpanghusisa. Kundo kulang-kulang pagid gawa ang tawo, ang manpower abi nagapahangin man lang niya si Mr. Charlie Sustento, also known as Benjamin Magalong of Iloilo. Pwede nyo man aguro matap Samtang sa piyak nga bahin ay PPO handa nga magpakigugyon sa ginahingyo sa mga Schools Division of Iloilo para sa sining random inspection sa mga bulutuan diri sa probinsya. Ini matapos tubla madumduman yung mayara sa surprise ini nga pagpangusisa to sa kapulisan ta sa isa ka high school sa Banwa sa Pututan. Masobra 50 ka mga kontrabando to ang natipo, no? May mga pitsikorno, may mga punyong gamay lang nibla nga gamay lang nibla nga sahi sa nga patalom ko pero kung dumuot ni skilled mo ti may chance man nga makangkon ka sang leakage leakage bla bala kung anong leakage kung dumuot na skilled nyo. Isa man ini karon sa nakakuha sang atensyon kay nga iskwilahan damo sa mga bagay nga para sa inaway, gamiton para sa inaway or sa gangwar. Mga drivers nagahulat sa go signal sa ila sining chairman kung maupod sa sining patigayunon nga transport strike. Ining tigil pasada kontra korupsyon. Muni madalakuan mabalita issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Si Presidenta Bongbong Marcos nagpahayag diri nga wala kuno iya sang palampuwason bisan sino padira sila. No? Sa sining pagpanghusisa sang Independent Commission for Infrastructure or infrastructure rather infrastructure man hakon man. Bisan kurong iya sining pakaisa si kasanya Speaker of the House Martin Romualdez. Imbestigaran man kuno. Amuning pahayag ni Presidenta Bongbong Marcos sa mga tinaga niya pa, walang sasantuhin ang ICI kahit pa kaibigan, kamag-anak o kaalyado ang dawit sa katiwalian sa flood control project. Aba, sure ka Mr. President? Ginpahayag ini ni President Bongbong Marcos matapos ginpahayag karon ni Navotas Congressman Toby Tiangco nga nasa likod sang anomalya sa sining mga kontrobersiya nga nagaulusbong sa karon way sang liwan. Amo si Speaker Martin Romualdez kag anay House Appropriations Chairman Saldico nga nowhere to be found karon diri sa pungsod Pilipinas. Kung isip-isipon tagani siya ni ang Arnite Bes de Second. Nga kay kuno nagapabulong nagkadto sa Estados Unidos kay nakapanimaho sang Rimalaso do wayron tigana magbalik diri sa pungsod Pilipinas. Ang timsong karon ni ang timsong ni Congressman Saldico amuning ginatawag nga lumayo ka man sa akin. Pero ang nagahurulat sa iya, damo na sa nagahurulat particularmente ang salabton niya sa pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Ang timsong naman sa iya, kay tagal mo mang nawala, babalik ka rin. At isa dyan pero subong yati, siyempre medyo nagabatsyag si Congressman Saldico sang balatian nga Flo Palagyo and Flo Panago. Sos tinira lang noy detalye sang dugang nga mga balita kaga impormasyon ninyo bantayan sa padayon nga pagpalayag sa Bumbuhanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes sa kalabing-6 sa buwan ng Setyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas Countdown, 100 days bago po ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, Vice President Sara Duterte personal na humarap sa pagdinig ng Office of the Vice President Budget sa Kamara. Ang pangalawang Pangulo nag-waive ng kanyang parliamentary courtesy sa budget hearing. Sa pondo ng Office of the Vice President, tinapos na ng Appropriations Panel. Ang Vice Presidente tumangging sagutin ang issue pahinggil sa confidential funds. Abangan din mamaya tension sa pagitan ng minority at majority bloc sa Senado, lalo pang tumindi dahil sa issue ng flood control investigation, witness protection para sa mag-asawang Diskaya at sa pagkakulong kay Fer.O. Hernandez. Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla naman hindi pa rin makakuha ng clearance sa ombudsman matapos siyang sampahan ng panibagong mga kaso. Abangan din sa ating provincial report mamaya ang Department of Public Works and Highways Secretary na si Secretary Vince Dizon at Special Advisor Benjamin Magalong sorpresang binisita ang isang flood control project dyan sa La Union. Sa international news naman, ang Amerika muling naglunsad ng airstrike laban sa sinasabing Venezuelan drug boat ayon kay US President Donald Trump. At sa sports balita, abangan din mamaya ang NBA, iniimbestiga ng Los Angeles Clippers dahil sa muloy paglabag sa salary cap. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Personal na dumalo ngayong araw si Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng House Committee on Appropriations kaugnay sa panukalang 902.8 million pesos na budget ng kanyang tanggapan para sa 2026. Ginanap ang deliberasyon sa lower house kung saan tinalakay ang alokasyon ng pundo para sa Office of the Vice President. Maalala ho na na-reschedule ang pagdinig matapos na hindi dumalo si Vice President Duterte nitong nakalipas na linggo dahilan upang ipagpaliban ng komite ang original schedule. Noong Setyembre 12, hindi dumalo si Vice President Duterte o kahit isang undersecretary sa unang nakatakdang pagdinig. Sa halip ay Assistant Secretary ang ipinadala ng Office of the Vice President, ngunit hindi ito tinanggap ng komite bilang sapat na kinatawan. Ayon sa mga mambabatas, tradisyon sa Kamara ng pinuno ng ahensya o isang undersecretary ang dapat na humarap sa budget hearing. Kaugnay nito ay naglabas ng pahayag ang Office of the Vice President na nagsasabing handasan ng dumalo si Vice President Duterte noong Setyembre 12, ngunit pinayuhan umano sila ng sponsor ng budget na wag nang tumuloy matapos malaman na walang undersecretary na makakadalo. Ang Office of the Vice President ay humihiling po ng 902.8 million pesos para sa 2026. Mas mataas kumpara sa 744 million pesos na alokasyon ngayong 2025. Ayon sa tanggapan, ang dagdag na pondo ay gagamitin para sa pagpapalawak ng mga programa at mga serbisyong inaalok ng Office of the Vice President. Ito ang unang pagbisita ni Vice President Duterte sa Kamara de Representantes mula pa noong Nobyembre ng taong 2024 kung kailan siya huling humarap sa isyu ng umano'y pag-abuso sa pondo ng kanyang tanggapan. Ang mga aligasyong ito ay naging bahagi na rin ng batayan sa impeachment case na isinampal laban sa kanya ng ilang mambabatas. Samantala, nag-waive naman ang kanyang pribilehiyo para sa parliamentary courtesy si Vice President Sara Duterte sa kanyang mag-isang pagharap sa budget hearing ng House Committee on Appropriations sa 2026 proposed budget ng Office of the Vice President ngayong araw.
Bago nga simula ng mga mambabatas ang interpelasyon sa Vice Presidente, nilinaw ni Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab sa kanyang manifestation ng anyay na pagbutuhan na paggawad ng parliamentary courtesy sa pangalawang Pangulo bilang matagal ng tradisyon ng Kamara para sa mga matataas na opisyal ng pamahalaan. Tinugunan naman ito ni House Committee Vice Chairperson Representative Jose Alvarez na walang napagbutuhan at iginiit na bigo umanong mahati ang Kamara. Muli namang iginiit ni Ungab na nagkaroon ng butuhan at dito naman nanilinaw ni Representative Alvarez na humiling ang minority na mag-interpellate sa Vice Presidente at nasa prerogatibo na anya ng ikalawang Pangulo kung iwi-waive niya ito. Kaugnay niyan, narito pa ang naging bahagi nga ng paglilinaw ni Representative Isidro Ungab at naging kasagutan naman ni Representative Jose Alvarez. To all the former vice presidents that I have experienced in this chamber. And the tradition is granted first to the co-equal branch of the government, and it is on the part of the president or the vice president or to the co-equal branch of government who will reply that he or she is waiving his parliamentary inquiry. So I think it would be proper and fitting that we would ask first the Vice President if she's willing to Mr. waive. Chair, may I be recognized? I think I still have the floor. So there's a question whether or not we should afford. Yes, we have discussed last Friday to afford the second highest position of the land, parliamentary courtesy. But at the request of the minority, they just want to ask, two of the minority members just want to ask questions, and it is the prerogative of the Madam Vice President to answer. Naman ni House Committee Chairperson Representative Micaela Swansing si Vice President Sara at dito na nga nag-waive ang Vice Presidente sa kanyang pribilehiyo para sa parliamentary courtesy at sinagot ang mga katanungan ng mga mambabatas. Your Excellency, if you would like to respond po. Yes, I waive the privilege. Yes. Bahagi po yan ng pag-waive o may klipong naging kasagutan ni Vice President Sara Duterte kasabay nga po ng kanyang pag-waive sa kanyang pribilehiyo para sa parliamentary courtesy. Una nga rito, naging mainit din pong paksa ang paggawad ng parliamentary courtesy sa Office of the Vice President matapos umayon ang minority noong nakalipas na Biyernes sa pamamagitan ni Senior Deputy Majority Leader at Caloocan 2nd District Representative Edgar Irice sa majority na nangangako sa pagpapanatili ng tradisyon sa matataas na opisyal ng gobyerno. Bagamat tinutulan ito ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio at sinabing bagamat isa itong tradisyon ay hinamon niya ang Vice Presidente na i-waive ang naturang courtesy at sagutin ang mga katanungan kaugnay sa pondo ng kanyang opisina. Sa kaugnay pa rin pong mga development, magkakaumbuda ko pa rin po dyan sa may Kamara de Representantes. Ang pagtalakay po sa budget ng Office of the Vice President, tinapos na ho ng Appropriations Panel at tiniyakding walang pondo ng gobyernong ginamit sa kanyang travel abroad. Pero tumanggi ho ang Vice Presidente na sagutin ang issue ng confidential funds. May update si Bomboana Lisoberano. Bombo Genesis, tinapos na nga ng House Appropriations Panel ang budget deliberation para sa Office of the Vice President. Personal na dumalo sa budget briefing ng House Appropriations Panel si Vice President Sara Duterte para depensahan ang kanilang budget para sa taong 2026 na nasa 902.895 million pesos. Mismong si Vice President Sara ang nagpresenta sa budget ng kanyang opisina. Solong dumalo si Vice President Sara sa pagdinig sa kanilang budget at wala siyang kasama na iba pang mga opisyal mula sa kanyang opisina. Sinabihan kasi ng pangalawang Pangulo ang kanyang mga opisyal na wag nang dumalo para hindi na matrauma kahalintulad na nangyari noong nakaraang budget deliberation. Alas 9:17 nang dumating dito sa Romualdez Hall sa House of Representatives ang pangalawang Pangulo. Sinalubong siya ni Appropriations Panel Chairman Representative Micaela Swansing at ni OBP o niyang Office of the Vice President
President budget sponsor na si Palawan 2nd District Representative Jose Alvarez. Hindi tumagal ang budget deliberation ng Office of the Vice President dahil binigyan ito ng parliamentary courtesy. Gayunpaman, tumanggap ng ilang katanungan si Vice President Sara mula sa minority. Sa interpelasyon sa pangalawang Pangulo, hindi nito sinagot ang issue ng tanong ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino kaugnay sa confidential funds. Tugon ni Vice President Sara dito na hindi niya ito masagot dahil may pending motion ito sa Korte Suprema at pinayuhan siya ng kanyang legal counsel na wag munang magbigay ng mga detalye. Ang 2026 proposed budget ng OBP ay mas mataas ngayon kumpara ng nasa 733 million na inaprubahan nitong 2025. Pakinggan natin ang naging panayam kay Vice President Sara Duterte. Hindi naman nila last Friday para pumunta dito, but the budget sponsor decided to separate Tuesday morning. So ngayon, present ng budget ng Office of the Vice President at defend ng approved sa TVM under the National Expenditure Bill. Nag-usap kami ng mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and syempre lahat ay apprehensive pa sa nangyari noon sa mga personnel. Nangyari noong committee hearing sa House of Representatives sa mga personnel ng Office of the Vice President na ang daming kinabahan, ang daming nagka-anxiety, ang daming nagkasakit. So sinabi ko sa kanila na it is best kung ako na lang yung haharap sa budget hearing ng Office of Samantala, nilinaw naman ni Vice President Sara Duterte na walang public funds ang ginamit sa lahat ng kanyang biyahe sa abroad. Ito'y matapos inusisa ni Representative Tino kung magkano ang kabuang pondo na ginastos ng pangalawang Pangulo sa kanyang biyahe. Tugon ng Vice President, hindi siya nag-charge ng anumang representation sa gobyerno, partikular sa kanyang opisina, ang Office of the Vice President. Gate nito, zero ang amount sa budget ng travels niya sa Office of the Vice President. Kung maalala, nasa 13 bansa ang pinuntahan ng pangalawang Pangulo simula noong July 2024. Kabilang dito ang Kuwait, France, Netherlands at Belgium. Nilinaw naman ni Vice President Sara na nasa 3 security escorts lamang mula sa Armed Forces of the Philippines ang sumasama sa kanya kapag bumiyahe siya sa abroad. Muli, pakinggan natin si Vice President Sara Duterte. Napakaklaro nun, na wala akong ginamit para sa akin, para sa Vice President, na pera ng gobyerno para sa mga biyahe ko overseas. Ang merong charge sa Office of the Vice President ay yung security. Decision yon ng Armed Forces of the Philippines kung magpapadala, ilan at kung sino. At yung pangalawa ay yung sa Office of the President, Office of the Vice President personnel na sumasama kapag meron akong events at activities for the Office of the Vice President. Meron silang tradisyon. According to the House of Representatives, meron silang tradisyon na hindi na nag-hearing ang budget ng Office of the President at Office of the Vice President. Pero kanina tinatanong ako kung i-waive ko ba yung tradisyon na yon nila, the privilege, yes. And sinabi ko na i-waive ko yung privilege na wala nang tanong sa budget ng Office of the Vice President. Si Vice President Sara Duterte. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala sa ibang balita, inanunsyo ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na nakahanda na ang pamahalang lungsod na isumite ang fact-finding investigation kaugnay sa flood control project sa lungsod sa Independent Commission for Infrastructure na binuo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa isang press conference, tiniyak ng alkalde na hindi natatapos sa pagpasa nila ng kanilang investigasyon sa mga proyektong nakitaan ng irregularidad. Bagkus ay pag-aaralan nila kung maaari pang maisalba ang naturang mga proyekto.
Kahapon, lumagda na sa isang Memorandum of Agreement ang alkalde kasama ang Philippine Institute of Civil Engineers sa Quezon City Chapter para magsagawa ng third-party na pag-aaral upang mabusisi ang mga proyekto kung akma ba sa kanilang drainage master plan. Maglalabas din ang pamahalang lungsod ng cease and desist order sa mga nagpapatuloy na mga proyekto na natuklasang nakakapagpalala pa ng baha sa halip na makatulong para sa pagkupa nito. Handa na naming isumite ang resulta ng aming fact-finding investigation sa Independent Commission for Infrastructure na binuo ni Pangulong Marcos para sa susunod na hakbang. Hindi rin namin tinatapos ang aming tungkulin sa puntong ito dahil ang susunod naming gagawin ay pag-aaralan kung kaya pa naming isalba ang DPWH flood control projects na mga ito para hindi masayang ang pondo ng bayan. Samantala, ilan nga po sa mga isiniwalat ni Mayor Belmonte na natuklasan nila sa kanilang inisyal na pagsisiyasat sa mga flood control projects sa lungsod ay ang mga proyektong mali ang lokasyon, kung kaya't nahirapan anya silang tuntunin ang mga ito. Mayroon din anyang mga proyekto sa lungsod na magkamukha ang inaprobahang pondo para sa kontrata o bidding price at tila copy-paste na lang gaya ng flood control project sa may Barangay Santa Monica, Barangay Pasong Tamo at ang drainage improvement na bagamat magkakaiba daw ng lokasyon at disenyo ay kapansin-pansin ang parehong halaga ng mga proyekto na nasa mahigit 14 million pesos bawat isa na animoy nagkopyahan lamang ang mga kontraktor sa magiging halaga ng kanilang proyekto. Ibinunyag din ng alkalde na may mga proyekto sa lungsod na idiniklarang nakumpleto na, subalit nang bisitahin nila ito ay natuklasang nagpapatuloy pa rin ang proyekto. Mas nakakagulat anya dito ay nasa 71 mula sa 117 na drainage improvement projects ang itinayo sa mga lugar na hindi naman bahain. Ayon pa sa alkalde, nasa 7 kontraktor ang mayroong proyekto sa Quezon City mula sa top 15 na pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakapagbulsa ng maraming flood control projects simula noong taong 2022. Iprenesenta naman ni City Engineer Attorney Mark Dale Peral ang mga proyektong nakitaan ng location errors kung saan 35 dito ang hindi mahanap. Ito po, projects with location errors. So sa 65 po, 35 po yung walang coordinates and cannot be found. So yun nga po, yung sa PCMA natin, maganda naman yung intention ng DPWH PCMA. Kaso pag tinignan po natin yung website, wala po siyang project coordinates. And 31 po are projects with incorrect coordinates. Dito medyo nahihirapan po kami kasi mahirap pong hanapin yung project na ang layo. For example, this one, ang project po na to ay construction of flood control structure in Barangay New Era, Quezon City. Pero yung location po niya nasa Apolonio. Yan lang po ang ilan sa mga iprenesenta ni City Engineer Attorney Mark Del Peral sa naging pagsiyasat nga ng pamahalang lungsod sa mga flood control projects sa natura pong syudad. 17 minuto makalipas, mga kabambuang, alas 12 ng tanghali. Nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na walang masama sa pagkahayag ng mga Pilipino ng kanilang mga saloobin at hinanakit kasabay ng mga serye ng malawakang demonstrasyon at mga protesta. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Francel Margaret Padilla, ito ay bahagi ng pag-iral ng demokrasya sa Pilipinas kung saan ang paglabas ng mga sentimiento ay nagpapakitang aktibo ang mga civil society organization at yung mga mamayan sa pagpuna sa mga problema sa bansa. Git ng opisyal, ang mga ito witness protection niyan sa mga nakalap pong balita mula kay Bombo JC Galvez.
Nagkaroon muli ng tensyon sa Senado matapos questioning ng minority bloc ni Senate President Vicente Soto III kaugnay ng investigasyon sa umano'y maanumalyang flood control projects, witness protection program para sa mag-asawang Diskaya at pagkakakulong kay detained engineer Bryce Hernandez. Sa plenaryo ng Senado, iginit ni Soto na mali ang interpretasyon ng ilan sa kanyang mga naging panayam. Nilinaw niya na hindi ito tumutugma sa kanyang layunin at posisyon hinggil sa mga issue. Unang tumindig si Senador Ronald Bato de la Rosa at kinuwestiyon na naging pahayag ni Soto sa isang panayam hinggil sa usapin ng kustodiya kay Hernandez. Binanggit ng senador na ikinalungkot niya ang sinabi ng Senate President na mamatay sila sa sama ng loob dahil sa tingin niya hindi na nararapat pang idamay iyon sa issue. Anya, Samantala po po tayo ng report mula dyan sa may Senado. Dinalot po ng tensyon na mga isyong kanilang nilalabas pang idamay iyon sa issue. Anya, lang ko doon dalawang punto, Mr. President. Ang kanilang posisyon. Unang-una yung mamatay sila sa sama ng loob. Kami, Mr. President, hindi mo po kami mapatay sa sama ng loob dahil hindi na po masama ang loob namin dahil tanggap na namin na kami ang minority. Ang kinasama lang ng loob namin is bakit kailangan pang patayin kami sa sama ng loob? At pangalawang punto, Mr. President, gimmick lang ng minority yan. Ang Senado po, hindi po ito noon time TV show na puro gimmick ang ating tinitikap dito. Kami po ay nag-raise dito ng legitimate issues which requires legitimate attention. So Mr. President, ako po ay nalulungkot which brings me to my parliamentary inquiry, Mr. President, na yung si Bryce Hernandez, yung kanyang kustodiya was transferred, physical custody. I'm talking about physical custody. Bilang tugon, humingi ng paumanhin si Soto at sinabing maaaring hindi niya namalayan ang salitang nagamit. Ipinaliwanag niya na madalas yun ang sinasabi ng publiko at hindi niya intensyong maliitin ang mga issue ng minorya. When I said mamatay sila na sama ng loob, we were addressing the trolls. Because it was the trolls who were saying something to that effect. Na misunderstood nila completely. No? I'm not supposed to do this. I'm not supposed to answer you here in the rostrum, but I cannot help but do that because you took the floor and parang sinisita mo yung Senate President, which is very unparliamentary. But nevertheless, I will answer you. Ano? Like, for example, yung sinasabi nila na sumunod daw ako kay Martin Romualdez. Just because I mentioned that Martin Romualdez called me, does not mean that ako'y sumunod sa kanya. The request was coming from the House of Representatives. And the request was to retain Hernandez in the Congress. At doon ako hindi pumayag. Is that being tuta? So you cannot help but also think na sasama ang loob ko pag binibintangan ako ng salita. Samantala, umapila rin si Senador Rodante Marcoleta matapos banggitin ni Soto na hindi kailangan maging abogado ang isang namumuno sa Blue Ribbon Committee. Naging sensitibo umano ito para kay Marcoleta na pinalitan ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson bilang pinuno ng komite. Nilinaw ni Soto na hindi nakatuon kay Marcoleta ang kanyang pahayag at galing lamang iyon sa tanong ng publiko at ilang eksperto. Ngayon po yung sinasabing abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga. Hindi ko po alam kung sino po yung tinutukoy ninyo sapagkat narinig din po kayo sa inyong mga interviews. Sinabi niyo po, Mr. President, na maraming dissatisfied sa direction na tinahak po ng aking investigasyon nung ako pa po ay chairman ng Blue Ribbon Committee. You should not feel alluded to. Wala naman akong binanggit na pangalan eh. Di ba? And then yung tinatanong, binanggit yung tungkol sa the Blue Ribbon being a lawyer, does not have anything to do with Senator Marcoleta. It was a question by the public. It was a question even by Secretary Claire Castro or Attorney Claire Castro. The question was, di ba kailangan abogado yun? So that was asked of me. And I said, no. Nothing in the rules says so. Wala naman talaga eh. As a matter of fact, we elected Sani Alvarez as Blue Ribbon Chairman for 2 years. And he is not a lawyer. Tungkol naman sa mag-asawang kontraktor na sina Sara at Curly Diskaya, iginit ni Soto
na hindi kwalipikadong mga ito para sa Witness Protection Program. Anya, kung seguridad lamang ang problema, kaya naman umano nilang magbayad ng sariling proteksyon. Sa huli, hiniling ni Soto sa kanyang mga kapwa-senador na unawain siya at kung may mga salitang hindi nagustuhan, ito'y pawang kanyang personal na opinyon lamang. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update. Sa ating weather update, mga kabombo, lumaki pa ang tsansa ng low pressure area na nasa silangan ng bansa na tuluyan pang maging ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Una pong nabuo ang naturang weather system sa hilagang silangan ng karagatang Saklahunang Huban dyan sa may probinsya ng Sursugon habang tuloy-tuloy itong kumilos pahilagang kanluran. Ayon sa State Weather Bureau, mula sa dating mababa na kategorya ay tuluyan na pong itinaas sa medium o katamtaman ang tsansa ng naturang sama ng panahon na maging ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Muli po itong namataan sa layong 220 kilometers sa silangan ng Daet, Camarines Norte at patuloy ang pagtahak sa eastern seaboard ng Pilipinas. Inasahan naman na magdadala ito ng mga malawakang pagulan sa malaking bahagi ng Luzon hanggang dyan sa bahagi po ng Visayas. Samantala, ang isa pang low pressure area na namataan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas ay patuloy namang tumatawid sa West Philippine Sea. Pagaman nasa loob pa rin po ito ng Philippine Area of Responsibility, malabo na itong maging ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Inasahan pong tuluyan din itong malulusaw sa mga susunod pang mga araw. Samantala, papangunahan naman po ni Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro ang delegasyon ng Pilipinas sa nakatakdang United Nations General Assembly High-Level Week. Kahapon ang kinumpirma ng Malacanang na hindi na matutuloy si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dumalo sa naturang high-level meeting. Sa official statement naman na inilabas ng DFA ngayong araw, si Secretary Lazaro na ang mangunguna sa delegasyon ng Pilipinas. Nakatakdang pagtibayin nga ng Philippine delegation ang commitment nito sa naturang pagpupulong na nakatakda na bang ganapin sa New York mula Setyembre 21 hanggang 27 ng kasalukuyang taon. Ayon sa DFA, igigiit ng kalihim ang papel ng Pilipinas sa pagtugon sa mga komplikadong hamon at problema. Muli ring ipapanawagan ng kalihim ang pagkakaroon ng mas matatag na United Nations, isang international body na nagsusulong ng kapayapaan, seguridad, climate action, pagprotekta sa mga migrant workers at iba pa. Inaasahan din na tatalakayin ang ilang mahalagang issue katulad na lamang ng artificial intelligence, climate financing, migration, biodiversity at maritime security. Nakatakda rin pong makipagpulong ang kalihim sa mga foreign minister para mapalakas pa ang bilateral at multilateral ties ng Pilipinas sa iba't ibang mga kalyado nating bansa at maisulong ang interes at kapayapaan ng Pilipinas. Tiniyak din ng DFA na muling ipupursige ng bansa ang hangarin itong magkaroon ng non-permanent membership sa United Nations Security Council para sa terminong magtatagal po yan mula taong 2027 hanggang 2028. Dako tayo dyan sa may Department of Justice, mga kaumbo, si Secretary Remulla, wala pa rin daw hong clearance sa ombudsman na habang nakabinbing yun pong panibagong mga kinakaharap na kaso. Update po dyan si Bombo Gran Hilario. Inihayag ng kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na wala pa itong clearance mula sa Office of the Ombudsman. Ayon sa naturang Justice Secretary, hindi pa siya napagbibigyan ng clearance para sa kanyang aplikasyon sa posisyon pagka-ombudsman. Ani ay, ito ay sa kadahilan ng naghain ng motion for reconsideration si Senator Amy Marcos para kontrahin ang inilabas na desisyon kaugnay sa kinakarap nitong reklamo. Kamakailan lamang kasi ay niresolba na ng Office of the Ombudsman ang pending case ni Justice Secretary Remulla hinggil sa naganap na pagpapadala at pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bagamat inilabas na ang resolusyon ng Ombudsman sa pending case ni Secretary Remulla, kanya namang kinakarap ang ilang pang mga panibagong reklamo. Inihain kasi kahapon ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte ang reklamong kidnapping patungkol sa issue ng pagpapadala sama tungo sa International Tribunal. Ngunit tinawag lamang itong forum shopping ni Justice Secretary Remulla sapagkat git niya may petisyon na sa Korte Suprema ang abogado nitong si Attorney Israelito Torion. Pagkaparehong usapin, ngunit hiling nila sa katasa sa hukuman ang pag-issue ng temporary restraining order para pigilan ang pag-aresto sana sa dating Pangulo. Kaugnay niyan, ating pakinggan
si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice. Kaya depende nga yun sa Supreme Court sa sessional case na pinay nila. So, it's really for shopping. And it's meant to actually to try to shoot down my aspiration to be the ombudsman. Naghain rin ng reklamo sa ombudsman si Attorney Ferdinand Topacio laban kina Justice Secretary Remulla at National Bureau of Investigation Director Jaime B. Santiago. Reklamo niya ang umano'y illegal na pagkakaresto at arbitrary detention kina Cassandra Leong at Sheila Guo noong nakaraang taon. Base sa Korte Suprema, isa ang ombudsman clearance sa mga requirements ng Judicial and Bar Council para mapabilang ang aplikante sa shortlist ng mga nominado. Mula sa ilalabas na shortlist ng Judicial and Bar Council, dito naman pipili si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa susunod na magiging ombudsman. Mula sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita, nakakuha ang Pilipinas na mahigit 51 billion pesos na investment mula sa mga kumpanya ng Japan ayon sa Department of Trade and Industry. Dito, ang 34 billion pesos mula sa Kushidaka Holdings, ang operator ng pinakamalaking karaoke chain sa buong mundo na magbubukas ng 300 karaoke Manikineko outlets sa bansa at lilikha ng 1,500 na trabaho simula sa susunod na taon. Mamumuhunan din ang Marubeni Corporation ng 15 billion pesos para sa real estate, vintage at healthcare, habang maglalagak naman ng 2 hanggang sa 3 bilyong piso ang Suhits Corporation para makahikayat ng AI, semiconductor, software at healthcare firms. Target naman po ng Mitsu at Incorporated ang renewable energy at malalaki pang infrastruktura gaya ng pantalan, terminals at mga transport system. Tiniyak naman ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque na magtutulungan ang economic team ng Marcos Administration para masigurong makakalikha ang naturang mga proyekto ng mga dekalidad na trabaho para sa ating mga kababayang Pilipino. Oras natin, meron na lamang tayong 28 minutes bago sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Siniguro ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na walang nangyayaring internal unrest at withdrawal of support sa buong hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas. Ginawa ng opisyal ang paglilinaw kasunod dyan ng joint statement na inilabas ni na Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. Ukol yan sa umunoy mga banta sa kapayapaan at regional stability na kinakaharap ng bansa, kasama na mga politically motivated attempts na gambalahin ang hukbong lakas ng Pilipinas. Ayon kay Colonel Padilla, walang namumonitor ang hukbo na anumang internal unrest habang nanatili pa rin ang pagbubuklod ng mga sundalo, mga opisyal at ang buong chain of command sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines. Bagaman hindi na idinetalya ng opisyal ang mga tinukoy na joint statement na politically motivated attempts, tiniyak nitong mananatiling nakabantay ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa lahat ng mga banta sa katatagan ng hukbo, kasama na mga banta laban sa pag-iral ng kapayapaan at mga banta sa katatagan ng ating bansa. Magpapatuloy din anyang susuporta ang sandatahang lakas sa Philippine National Police, kasabayan ng mga serye ng kilos protesta laban sa flood control scandal at iba pang issue ng korupsyon at tuloy-tuloy ngayong binabatikos ng iba't ibang mga sektor. Nilinaw naman ni Colonel Padilla na ang inilabas na statement ay pagpapakita lamang ng suporta ng sandatahang lakas ng Pilipinas kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagsisilbing Commander-in-Chief matapos anyang sabihin ng Pangulo na ang mga serye ng investigasyon laban sa korupsyon ay nagdulot ng mga serye ng kilos protesta. Samantala, kuha po tayo ng report, ang Manila Police District walang nakikitang banta na posibleng kaharapin sa malawakan pong kilos protesta sa araw ng linggo. Kaugnay niyan, may kabuang report si Bombo Bea Piniza. Inanunsyo ni Manila Police District Public Information Office Chief at Spokesperson Police Major Philip Ines na wala namang nakaambang banta sa ngayon para sa gaganaping malawakang demonstrasyon sa darating na linggo. Ayon sa tagapagsalita, pananatilihin ng kanilang hanay ang regular na mga operasyon nila gaya ng mga checkpoints at choke points bilang bahagi ng kanilang regular na mandato.
Tiniyak din ni Ines na wala silang nakikita o natatanggap ng mga banta hinggil sa naturang kilos protesta at siniguro na pananatilihin ang kapayapaan at kaayusan nito. Regular police operation pa rin po yung ginagawa natin. Meron po tayong mga checkpoint at kompleto po yun. Sa ngayon po, wala po tayong natatanggap na anumang banta. At kung meron man po, hindi po natin ito ikinikipit-balikan. Magkakaroon po agad tayo ng assessment, evaluation. Titignan po natin yung level ng threat. Pero katulad po na nabanggit ko sa inyo, wala pa na tayong natatanggap na anumang pong banta. Kaugnay naman nito, posibleng magpatupad ng rerouting sa ilang pangunahing lansangan sa Maynila, partikular na sa paligid ng Luneta Park, kung saan posibleng ganapin ang naturang kilusan. Ayon kay Ines, agad nilang ipagbibigay alam at iaanunsyo ang mga posibleng road closures at maging ang mga alternatibong ruta para magamit ito ng publiko kung sakali mang magkaroon ng traffic congestion sa lugar. Doon po sa mga apekto doon sa lugar, lalo na po doon sa vicinity po ng Luneta, alam naman po natin talagang pag nagkaroon po ng pagpupulong dyan, magkakaroon po talaga ng congestion yung mga sasakyan. Nagkakaroon po tayo ng early posting po ng mga road closure kung kinakailangan at yung mga alternatibong kalsada na magagamit po ng ating mga kababayan. Sabi nga natin, purpose lang talaga natin yan ay mapanatiliin natin na maayos, kalmado yung ating lugar. Samantala, patuloy naman na nakaantabay ang buong hanay ng Philippine National Police para sa mga posible pang kilos protesta sa linggong ito bago ang malawakang demonstrasyon sa Setyembre 21. Yan muna ang mga updates mula dito sa Campo Crame. Ito si Bombo Bea Peniza and Diyan sa may Subic, Zambales, pinangunahan ni Armed Forces of the General Romeo Browner Jr. ang naturang seremonya kasama si Philippine Navy Flag Officer in Command, Vice Admiral Jose Maria Ambrosio Espeleta. Magsisilbi namang commanding officer ng bagong barkong pandigma, si Captain John Percy Alcos. Naging mensahe naman ni General Browner, binigyang diin nito na ang bagong barko ay simbolo ng pagnanais ng Pilipinas na maprotektahan ang lahat ng pag-aari nito at panindigan ang soberanya anuman ang mga hamong kahaharapin. Nagpapakita rin ito anya ng kahandaan ng Pilipinas na protektahan ang interes at kapakanan ng mga mamamayan sa bansa. Para sa Philippine Navy, ang pagdating ng BRP Diego Silang ay nagpapakita ng patuloy na pagpapalakas at modernisasyon ng hukbo, lalo na sa mga naval assets nito. Bombo International News. Inanunsyo ni US President Donald Trump na muling nagsagawa ang militar nito ng isang airstrike sa isang hinihinalang bangka na pag-aari umano ng Venezuelan drug cartel na patungo sa Amerika. Ayon kay Trump, 3 tao ang nasawi sa operasyon na nangyari sa labas ng teritoryo ng Amerika. Dagdag pa ng US President na nakita raw sa dagat ang mga malalaking bag na naglalaman ng hinihinalang cocaine at fentanyl o shabu. Ang video ng pagsabog ng bangka na ibinahagi ni US President Donald Trump ay kasalukuyang sinusuri pa para tiyakin ang pagiging totoo nito. Kaugnay niyan ay noong Setyembre 2 nga, isang katulad din na operasyon ang isinagawa laban sa isa pang bangka na pinaghihinalaan naman na konektado rin sa Tren de Aragua na isang kilalang Venezuelan gang. 11 nasawi sa unang pambobomba ng Amerika. Dagdag nito, nagpakalat na rin ang Estados Unidos ng military nito sa US Caribbean, kabilang po ang paglalagay ng F-35 fighter jets, 7 warships at isang nuclear-powered submarine. Samantala, tinawag naman ni Venezuelan President Nicolas Maduro ang agresyon na ginagawa ng Amerika. Pinuna rin ng ilang eksperto ang legalidad ng mga airstrike lalo na't wala umanong pahintulot mula sa US Congress ang ganitong mga operasyon. Bombo Sports News. Sa ating sports news, sinimulan na ng National Basketball Association ang investigasyon sa munoy hindi pagsunod ng Los Angeles Clippers sa salary cap policy ng naturang liga. Ang salary cap, mga kabombo, ay ang itinatakda ng liga na maximum financial limit na pinagsama-samahong sahod ng lahat ng mga player at mga empleyado ng isang team.
Ayon sa NBA, lumabas na ang aligasyon na gumawa ho ang Clippers ng salary cap circumvention dahil kay Kawhi Leonard. Batay sa lumabas na impormasyon, pumirma itong si Leonard ng kontratang nagkakalaga ng $28 million para sa 4 na taong paglalaro sa naturang koponan. Gayunpaman, mayroon pa umunong secret deal sa pagitan ng kampo ng NBA star at ng Clippers na babayaran pa siya ng $20 million daan upang umabot sa halos $50 million ang matatanggap ng batikang forward, bagay na lumagpas sa salary cap ng Los Angeles Clippers. Ayon sa NBA, gumugulong na ang investigasyon sa pangunguna ng New York-based law firm na Watchell, Lipton, Rosen & Katz. Bagaman hindi gaanong marami ang mga kaso ng salary cap circumvention sa NBA, kapwa pinagmumulta ang mga NBA team at mga player na napapatunayang gumawa ng naturang krimen. Kabilang sa mga penalty na maaari pong ipataw ng NBA Commissioner ay ang multa na hanggang sa $7.5 million, suspension na mahigit 1 taon sa mga team o mga player personnel na mapapatunayang sangkot, at maging ang pagpapawalang bisa sa mga pinasok na kontrata at forfeiture ng draft pick. Oras natin, meron na lamang ho tayong 21 minutes bago po sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Update po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Diyan ho sa bahagi ng La Union, mga kabombo, si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon at Baguio City Mayor Benji Magalong binisita ang isa sa mga flood control project. May update dyan ng Bombo Radio La Union. Sorpresang binisita ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon kasama si Baguio City Mayor at Independent Commission for Infrastructure Special Advisor Benjamin Magalong dito sa probinsya ng La Union para personal na imbestigahan ang mga pinaniniwalaang maanumalyang flood control projects. Sa kanilang pagbisita ay agad na nakitaan ng 2 opisyal ng problemang isa sa mga proyekto sapagkat walang kopya ng engineering plan ang foreman nito. Dismayado si Dizon at sinabing walang pinagkaiba ang ginagawang flood control projects na ginawa dito sa probinsya ng La Union at sa mga nauna at palpak na substandard na flood control projects sa probinsya ng Bulacan at Mindoro. Giit pa ng sekretaryo, kailangang maimbestigahan ng mabuti ang nasabing proyekto at kailangang managot ang mga taong nasa likod ng nasabing palpak na proyekto. Well, nakaka-dismaya po yan. Kasi sa mata pa yan, nakikita na natin na marami na namang problema. Kaparehas din ng mga problemang nakita natin sa Bulacan, sa Mindoro, nakikita din natin dito na sobrang substandard. Hindi naman to i-ghost, no? Kasi meron namang proyekto, pero yung substandard talagang kita-kita natin. No? So, talagang kailangan imbestigahan to na mabuti para kailangan managot yung mga tao dito na involved dito. Kaya nagpapasalamat ako, nandito na si Mayor Benji. At least meron na tayong katulong sa ICI para imbestigahan. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio La Union para sa Bombo Network News. Bombo Raymond Tachora. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ako tayo dyan sa may Western Visayas, si Governor Arthur Defensor Jr. ng Iloilo suportado ang plano ni Pangulong Marcos na i-require ang bawat lokal na pamahalaan na magkaroon po ng clearance para sa mga national government projects upang maiwasan ang mga substandard na resulta. May update po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagpahayag ng kanyang suporta sa Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa plano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing requirement ang pagkuha ng clearance mula sa mga local government units o LGUs bago maisagawa ang mga pambansang proyekto. Itinuturing niya itong isang hakbang na makapagpapalakas ng koordinasyon sa pagitan ng lokal at pambansang pamahalaan. Ayon kay Defensor, nakasaad na sa Local Government Code ang obligasyon ng pambansang programa na makipag-ugnayan sa local government unit. Subalit madalas ay hindi nasasama ang mga lokal na pamahalaan sa mismong pagpaplano. Karaniwang nalalaman na lamang nila ang estado ng proyekto ayon kay Defensor kapag ito ay naisusumite na bilang ulat. Binigyang diin niya na nananatiling sentralisadong pamahalaan kung saan nakatuon pa rin sa national level ang malaking bahagi ng pondo. Dahil dito mahalaga ang maagang koordinasyon upang matiyak na makakadugtong at makakatulong ang mga lokal na programa sa mga proyektong pambansa. Idinagdag pa ng gobernador na bagamat karaniwang inuuna ang mga flood control projects, dapat ding maisabay mula sa simula ang iba pang mga inisyatibo ng lalawigan upang maging mas maayos ang pagpapatupad at pagkakahanay ng mga ito. Because of our position here in the province, because we are not implementers of that,
Usually we are remote in as much as we would like to know what is happening. Added is always overtaken by other infrastructure concerns. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, 3 naman pong bomb threat sa loob lamang ng isang araw na itala dyan sa May Isabela. Panibago namang bomb scare bumulabog sa isang paaralan sa lalawigan ngayong umaga lamang. Kaugnayan, kumuha po tayo ng buong detalye sa pag-ulat ng Bombo Radio Kawayan. 3 magkakahiwalay na bomb threat ang naitala sa ilang paaralan sa lalawigan ng Isabela sa loob lamang ng isang araw. Bandang alas 5 ng umaga nitong Lunes ay nakatanggap ng bomb threat ang Our Lady of the Pillar College Kawayan sa pamamagitan ng isang mensahe na ipinadala sa social media page ng paaralan. Agad namang kinansela ang pasok ng mga mag-aaral, ngunit nagpatuloy din ang klase sa hapon matapos magnegatibo sa bomba ang universidad, batay na rin sa pagsusuri ng Explosive Ordnance and K9 Unit. Ito ang pangalawang pagkakataon na nakatanggap ng kaparehong pagbabanta ang naturang universidad. Bandang alas 9 naman ng umaga kahapon ay muling binulabog ng bomb threat ang Cabanatuan National High School. Ito rin ang ikalawang pagkakataon na nakatanggap sila ng bomb threat sa loob lamang ng 5 araw. Kinahapunan ay kinansela rin ang pasok sa Isabela Colleges Incorporated dahil ulit sa bomb scare. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Captain Elias Mangoma, ang tagapagsalita ng Regional Explosive Ordnance and K9 Unit 2, sinabi niya na wala pang person of interest ang Regional Explosive Ordnance and K9 Unit kasabay ng magkakasunod na serye ng bomb threats sa 3 paaralan sa lalawigan ng Isabela. Batay sa RECO, ikinukonsidera nila itong bomb joke na gawa-gawa lamang ng mga individual na may malilikot na isip. Sa ngayon, hindi pa matukoy o makumpirma ng RECO kung posibleng estudyante ang sangkot sa naturang bomb threat. Wala pa ring nakukumpirmang pagkakakilanlan sa mga nagpadala ng mensahe dahil gumamit ang mga ito ng dummy account. Dagdag pa niya, hindi rin nila ikinukonsidera bilang act of terrorism ang mga sunod-sunod na bomb threat, subalit sineseryoso nila ang bawat ulat at agad itong tinutugunan. Samantala, nito lamang umaga ng Martes ay panibagong bomb threat ulit ang naitala sa isang paaralan sa Etiagüe, Isabela. Meron tayong marinig na ganyan na bomb threat, huwag po tayong magpanik. I-report po natin sa nearest police station kung sakali man or wala kayong kakayan na mag-report sa police station, your immediate supervisor po. Sa ating mga kwan naman, mga magulang, bantayan po natin mabuti ang ating mag-aaral. Kasi sila, yan po yung guidance po natin ang number 1 sa kanila. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Bombo Police Report. Meron pong isang pamilyang binasakir dyan sa bahagi ng Bukidnon at sinasabing ang anak po dito ang mastermind o ang utak. Naaresto rin po siya kinalaunan. May update dyan ng Bombo Radio Malaybalay. Investigasyon. Nasa kustodiya ng mga otoridad ang pangunahing sospek sa kriminal na pagpatay sa kanyang sariling pamilya na kinabibilangan ng kanyang ama, ina at nakababatang kapatid. Sa panayam ng Bombo Radio Malaybalay kay Police Major JV Babaan, tagapagsalita ng Bukidnon na Police sa buong komunidad nakarang si Kong
primary suspect sa pagpatay na si John Kyler Labora Andoho, anak ng mga biktima. Siya ang gituro na primary suspect sa pagpatay sa pamilya niya, no? Gamit-gamit tong maso. So by virtue of warrant of arrest with no bail bond, 2 counts of parricide and murder against sa suspect. Based on the accounts and statement of the witnesses, very strong po nga siya ang naturo nga primary suspect sa pagpatay. Hindi na pala ito tong bata na to, no? Nagabulakbol na. They are preparing for his graduation, no? But unfortunately, parang out of hiya niya siguro, kaya hindi siya makagraduate, para hindi siya mapahiya, ipatay niya lang tong mga parents. Ang pahayag ni Police Major J.V. Babaan, tagapagsalita ng Bukidnon Police Provincial Office. Mula rito sa pila ng Bombo Radyo Malay-Balay Bukidnon para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jeromar Balatero and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo! Ang alkalde naman sa South Cotabato ay siniwalat ng alok na suhol sa ₱1 flood control project sa Malacanang compound. Ipinatawag umano ng magpakilalang tauhan na mataas na opisyal. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Coronadal. Isiniwalat ni Norala Mayor Clemente Fidoc ng South Cotabato na 4 na beses umano siyang ipinatawag ngayong taon sa loob mismo ng Malacanang compound ng isang individual na nagpakilalang tauhan ng mataas na opisyal ng gobyerno. Ayon kay Fidoc, inalok siya ng ₱1 kontrata para sa flood control project sa kanyang bayan kapalit ng malaking porsyento bilang SOP. Kasama umano sa alok ang libreng biyahe, pagkain at pananatili sa isang 5-star hotel kung tatanggapin niya ang kasunduan. Ngunit mariing tinanggihan ito ng alkalde. Aniya, hindi niya kayang ipagkanulo ang tiwala ng kanyang mga kababayan at tiniyak na ni isang sentimo ay wala siyang tinanggap. Handa rin siyang magbigay ng testimonya sa Binoong Independent Commission ng Malacanang kung kinakailangan kahit pa aminado siyang delikado ito para sa kanyang kaligtasan. Dagdag pa ng alkalde, una na rin siyang inalok ng porsyento mula sa ilang private contractors ngunit tumanggi rin siya. Git ni Fidoc, wala na maupo siya noong 2019. Wala umanong ghost project sa Norala at masisiguro niya matibay ang lahat ng flood control projects doon. Samantala, nilinaw ng alkalde na wala pang humihingi ng permit para sa planong kilos protesta sa bayan sa September 21 kasabay ng anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Malacanang compound, hindi Malacanang Palace, na billion of pesos for the construction of flood control. More on flood control sila, hindi private contractor, kundi connected siya mga elected official. Accommodation, sundo, hatid, hotel, 5-star hotel pang ginapatulugan. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo! Bombo! Medyo sensitibo pong nilalaman ng ating susunod na balita, mga kaumbo. Ito pong pagtangay ng isang nagpanggap na nurse sa bagong silang na sanggol. Magsisilbi raw pong top priority ng Pangasinan Police. May update dyan ang Bombo Radyo Dagupan. Naglabas na ng pahayag ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan hinggil sa tinangay na bagong silang na sanggol ng nagpanggap na nurse sa Lingayen District Hospital dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Pangasinan Vice Governor Mark Ronald Lambino, ikinalulungkot ng mga ito ang nasabing balita at kasalukuyan ay nagpahayag na sila sa pangunguna ng Pangasinan Police Provincial Office ng masusing investigasyon at iprepara ang mga susunod na hakbang. Nauna na rito, ipinaabot ng pamahalang panlalawigan ang pagtitiyak sa pamilya ng biktima na hindi nila sila pababayaan at kasama nila ang pamahalaan sa pagkamit ng hustisya. Hospital, he has already instructed the respective offices, OIC Administrator Attorney Baby Ruth Torre. At ganoon na rin po sa iba't ibang mga ahensya. We assure the family na hindi po namin sila pababayaan at the way para maayos at matugunan itong naging itong krimen na ito na nangyari sa kanila. Nilinaw naman ni Police Colonel Arbel Merculio, ang Provincial Director ng Pangasinan Police Provincial Office, na itinuturing itong top priority ng mga lokal na otoridad sa bayan ng Lingayen na sinasabing kauna-unahang kaso ng abduction sa lalawigan. Sa kwento ng kaanak ng biktima, may pumunta sa kanilang nurse at sinabing kukunin ang sanggola para sa nakuhanan ng blood sample. Ibinigay naman ito ng ina sa inaakalang nasa mabuti itong kamay. Ngunit lumipas na ang oras ay hindi pa rin sila bumabalik.
Dito na napag-alamang nawawala na nga ang sanggola at nagpanggap lamang na nurse ang pumunta sa kanila. Base naman sa salaysay ng mga nakasaksi, nakita nilang lumabas ang isang nagpanggap na nurse ng ospital, suot ang parehong uniforme ng mga health workers hanggang sa sumakay ito sa isang tricycle, saka inalis ang uniforme. Hindi naman na ito tinangkang pigilan ng mga nakasaksi sa pagkakaalam na pamilya ito ng biktima. Tinukoy naman ito bilang isang isolated case at nagsasagawa na rin sila ng pagsusuri sa close tracing at CCTV tracking upang matukoy ang kinaroroonan ng sanggola. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Slot for Promotion at Slot for Sale mahigpit na kampanya kontra korupsyon sa Bureau of Fire Protection, Northern Mindanao. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Mas pinaigting pa ng Bureau of Fire Protection sa Northern Mindanao ang kanilang monitoring kaugnay ng mga ulat na irregularidad sa pagtanggap ng mga bagong Fire Officer 1 sa ahensya. Sa exclusive interview ng Bombo Radio kay Fire Superintendent Christopher Regencia ng BFP Region 10, inahayag nito na posibleng naging mitsa ng mas mahigpit na lifestyle check sa mga bumbero ang isyong promotion for sale kung saan umano'y may bayad ang mabilis na pag-angat sa ranggo ng ilang bagong recruit. Ayon kay Regencia, inatasan sila ng kanilang command center at ng Department of the Interior and Local Government o DILG na magsumite ng taunang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o SALN upang matukoy kung may biglaang pagyaman o pagtaas ng ari-arian sa loob lamang ng isang taon. Binigyang diin din ni Regencia ang babala ng DILG laban sa pagtanggap ng suhol kapalit ng pagpasok ng mga aplikante sa serbisyo bilang bumbero. Aniya, ang sinumang empleyado na 2 beses na mabigong magsumite ng SALN ay maaaring masuspende at isailalim sa investigasyon. Dagdag pa ni Regencia, hindi maaaring magsinungaling ang mga tauhan ng BFP sa kanilang SALN dahil ito'y mahigpit na binabantayan ng BFP SALN Review and Compliance Committee. Kung mapatunayang may tinagong impormasyon, maaari itong humantong sa pagsasampa ng kaso sa Office of the Ombudsman. Mandato ng DILG na ipasailalim kami sa lifestyle check. Unang-una, trending galito sa media, o slot sa promotion or slot para ma-recruit ka. Isa to sa mga nagpa-trigger sa lifestyle check kasi ang pamunuan namin taon-taon pong nagsasubmit ng ating tinatawag na SALN o yung sinasubmit natin for kung ano yung mga income, kung ano yung mga dumarating sa amin, ano yung mga liabilities namin, nilalagay po namin dyan sa SALN para kami mismo makikita o yung tanggapan namin makikita mismo kung ano yung pamumuhay namin base sa income namin. Si Fire Superintendent Christopher Regencia ng BFP Northern Mindanao. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media. Source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa may Cagayan Valley, nariyan pong Bombo Radio Kawayan. Diyan naman sa may Pangasinan area sa Ilocos Region, nariyan ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa Cordilleras, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at ang ating news, music and entertainment station dyan ng Star FM Baguio.
Sa Bicol Region, nariyan pong Bombo Radyo Legazpi, habang dito sa Mega Manila, ang Star FM Manila. Diyan pa rin po sa may Cagayan Valley, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radyo Tuguegarao, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan, Bombo Radyo La Union. Habang sa diyan po na sa Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radyo Naga. Mga kabomba ka Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Francis, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabomba ka Star Nation, ilabas niyo na po ang inyo pong mga itinatagong Christmas decoration dahil 100 days na lamang po at Pasko na. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pang-tanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Sininga launa, balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Ang Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office nagpanindugan nga wala sang ghost projects diri sa bahin sang syudad. Pero delayed projects may ara kagati nagabayad naman sa liquidated damages ang mga natungdan kag may nakasiplat sa kay Ingenieroy Pacana no though glowing kuno subong si D.E. Roy ano ihan ang rason sini and then later on istoryahan taman ining problema dira sa may access road pero access denied. Mga balita sa Iloilo City Hall with the Bombo Hana Andasa has a report. Please go ahead. Balindugan man diri ang Department of Public Works and Highways sa Iloilo District Engineering Office nga wala sang mga ghost project ang syudad o kung nasa idalom nila Bambochaman and only delayed lamang. Bitigin na pila man diri nakita naton sa mga patikayon nga pila man ka pag-check natin mismo sa pila ka mga flood control project diri sa mga syudad sa Iloilo. Una dira sa may barangay Sumon, Arevalo, Iloilo kung sa diin man ang ining Iloilo Access Road dira sa may
barangay mo nga may lusot po din sa may barangay Santo Domingo, Arevalo, Iloilo City. So ini man ang second purpose ini ang for emergency nga maadyan sa mga ambulansya kag iban pa nga mga sahit ng salakyan when it comes na sa emergency. So pagkita naton sa nga mismo nga proyekto sa bike lane and for pag hatagan man sa area kumbaga pwede pahibuan sa mga nag-ehersisyo kag for second purpose ini amo man ang emergency. So ang phase 1 makitaan nga 100% nga human naman ini and ang sa phase 2 sini amo ang 84%. Samtang ang phase 1 sini nga budget sa buong man sa idalamtang General Appropriations Act o kanga 2025 ang yara nasa 42%. Ang total sini nga kalabaon kaya sa 1.2 kilometers. So ini man ang una na natigin na dili nga basi may gin-check sa Department of Environment and Natural Resources so kung DNR basi may nalaksam ini nga mga mangroves o kung gatawag sa area sa Iloilo River. But then nakit-ali ni Momocham nga sa patigayon nga mga inspection and drone shots ng una ang before pa sa proyekto inigali ang ginahamtangan sa access road amo ang mga informal settlers. So diri man sa mga impormasyon nga nakuha naton ang may coordination naman beforehand sa mga informal settlers and also sa mga barangay officials. Kaya last time madumduman naton nga mismo si punong barangay Akap sa Muhon Arevalo dahil sila nga may coordination but then daw lain lang gid ang present in lain ko nung proyekto ang tukod diri. But then nakitaan man nga ang sanguna sa mga drone shot ni nga informal settlers ang naiguan sa ining proyekto and sila man ang wala totally ginukuha dira but move lamang sa pila ka metros agod nga mapatukuran sa ining proyekto. Mayara man sa 5.1 meters wala pa rin ang slope protection ang easement ni suno man diri sa aton nga pag panalawsaw regarding with this. So diri man sa mga nahatag mismo nga mga informasyon ang nagikan man sa mga dira sa barangay officials mismo kay punong barangay Akap na malunduman man nga last time ang mismo nga nagapuyo man dira nga agree kon approve man sa iya katani nga may proyekto kon Iloilo Access Road Bike Lane man dira nga pagatukuron agad man natin may mga recreational activities and iban pa man nga mga mapuslan sa ini nga proyekto but only ang makita naton nga sa may base diri sa iyang mga contractors ang YPR for 2025 sa idalom sa mga Diskaya and both phase 1 and 2 ang St. Gerard and St. Timothy ang yara man sa 2024 nga gaang again na fund for this project and sa punta sini nakita naton nga wala pa man inisang lapos kay sa Pusod access road ini wala pa inisang lapos bangod man nga daw privately owned ini so ginahanglan pa sa nagakaigo ng mga coordination and permits for them na makakontinue sa punta sini. And ini man daw makita nga hindi siya totally mahambal na palpak kasi wala pa man abi mahuman. That's the reason why kuno nga hindi siya palpak kasi wala pa matistingan and wala pa malama tapos adri sa may siyudad ng Iloilo ang amo nga mga proyekto only delay. Kasi for example sa bahin sa moving on sa Muhon Abe ang sa bahin sa Department of Environment and Natural Resources madumduman naton last time si Mr. Armin Halili sa Committee Environment and Natural Resources Office of Gimbal nga nagsiling i-review pa ang ining mga permits na ginhatag sa DPWH SDO kung mayara blastan permit sa man sa atong panalaw sa Rodrigo Mocham mayara man sa mga tree cutting permit kag mayara man sa mga earth balling permit but only diri sa may Muhon na totally nga mga mangrove diri ang nakit-an only mga puno nga hindi mangrove nga not required to
patigayon sang ining earth balling. And suno man diri sa ining design sang Iloilo Access Road, makita nga may mga triangle so may mga shape of the triangle dira sa tunga nga nakahamtang ini kuno para man sa mga pag hamtang man sa ining mga puno kung daw dira ibutang bala ang sa liwat ng mga puno nga nautod nga before Para nga do ang serbi niya magwa siya nga shade. Aha. Pero kung lang tawon mo, sandi gabi sa mga video nga kuha ni Modre sa aton sini nga file video bumbuhan na ano do dalag ko ining do triangle shape nga ni basi kon maka laksam ini sa alagyan access road na gani tapos do damo pasang sawid ha. Dako ini siya bombotsam nga pagka-triangle kito 2 to 3 triangles kiti sa may phase 2 sini lain pa na nga. Pero namin ko makalaksam siya sang dako nga espasyo sa kung sa right lane siya be dako nga espasyo makaon niya sa right lane, kung sa left lane siya dako nga espasyo ang iya sini nga makaon. Hindi man bombotsam at pag lamang kiti review and tunaan ina kung ano man ang nagakaigo ngay tanong dira nga kahoy kay basi man lang na totally for shades ang mga salakyan but then basi ba lang ubat sini and kumbaga sa gabal man supposedly access road ini. So dira ang nasambit nga proyekto nga masiling man nga ang may tree cutting permit and kumpleto or balling permit only diri man sa nasiling sang nagigad na inspeksyon na ginapatigayon kaupod ang city government ni Raiza Peñas nga nagsiling diri ang city engineer's office nga sang una or ang tindugan mismo sang proyekto is the river alone na but then sa sila man ka panalawsaw nga informal settlers ang nagapuyo diri and move na ini sila sa may kilid bombotsam. So ini sa area sang Muhon ining access road primarily ang problema informal settlers. In terms sang mga natalana pa pag-reviewhon sang Gimbal Senro, it turned out sa aton sini nga pagpangusisa nga kompleto sa mga nagakaigo sini nga permit kon cutting permit, bowling permit or kung ano man din nga permit nga yara sa concerns ng Department of Environment and Natural Resources, may ara ining proyekto bumuhan na. Tama ina bombotsam kay una pa lamang di mga coordination meeting. Actually diri sa may aton man nga nakit-an diri sa October 19, 2022 if we talk about coordination meeting ang mayara ang ICDO and city government kay ini na posted ini sa may Facebook page man ni Raiza Peñas kaupo diri si Congresswoman Julian Jamjam Baronda and DNR kung diin na propose diri ang mga proyekto sa idalom ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda. So kabilugan man sini ang budget nga naglimit lamang sa not over 150 million pesos. Kaya ang makuha lang diri sa ICDO nga proyekto ang below 150. Kay bangod man kung 150 million pesos na ini masobra ang regional office na sa Department of Public Works and Highways ang mag-uyat sini bombotsam. Moving on diri sa may barangay Mongon Arevalo Iloilo Access Road kay kapo nakita naton ang mayara gid sang mga naga-ongoing kumbaga ang mga naga-ulubra dira sa ining area and may ginapahamtang ina sila duha nga pagpuman nga daw billboard ang may nakasaad na nga project name construction of Iloilo City Flood Mitigation Structures Iloilo City Comprehensive Flood Mitigation Project Section 1 and mayara nakabutang earth balling and tree cutting of 25 natural growing trees. Naging patpat man diri for bongalon 1 pagatpat, 3 kapingkahan, 3 binunga and 1 sampalok or tamarind. Diogin na isa-isa gid diri bombotsam ang mga
nakasaad nga may earth balling and tree cutting permit. Volume ti amo man ang of- kuntani nang ginapangayo naton mo nga dapat idiga Manila tanan-tanan bla kay do kasubong nga kung ay ginanila ginadiga hindi specified ang mga information nga ginabutang da it seems nga do may ginatago sila do mo sinang plastada bumbuhan na pero ti subong ara na makita mo na visible na sa mga taxpayer. Oo, tama ina Bomocham. May project billboard dili ka na gindugang ang may nakarutang man nga authorized by DENR. So, mayara man sa nga project ID. Amo ni so far, ang naobserbahan natin nga nagbag-o sa ining proyekto sa Muhon. Kung may approve halin sa kung aprobado halin sa DNR ti ma-review gyapon ang gimbal sinroto. Amo na Bomocham ang last time nga na siling Madrid magdepende sa Base ti i-review ya upon the request ng city government kay city government last time ang nagpatigayon sang inspection. So why man sang problema sinadra ang importante man lang sila mapasigurado ta nga indeed nagsunod sa nagakigo sini iyang mga pagsulundan sa pagpatigayon sining nasambitan karon iyang proyekto. Now, bumbuhan na sa nasiling mo na wala ini sang sugpon pa or utod. Utod siya, hindi kumplito kay ang nautdan niya, ang punta niya sini may mga informal settler amuning hamper sa ongoing construction. Tama na Bomocham. Although nga na-clear na sa mismo nga phase 1 and 2, but then ang sa punta sa Lido Lutsan, kumbaga, ining access road ang mayara pa sa pila ka mga at kinahanglanon na permit or pag-istorya man kay private road ang dira man nga area. So, diri sa nasambit naton sa Muhon, so far amo ni ang nakita naton ng mga pagpagong. Last time ang as we visit sa kaupod kay Ilusip Iniyore sa Trenyas, malutak o kung di ulang lang that time, but sa hapon or bila ka may nadlaw nga pagkatuman nato dito, ang sige-sige ang pagsulod sa mga materyales man sa among nga area. All right. Moving on sa area siguro Bomocham sa Tatalan Creek o kung nagining sa may tagbak para maduduman naton ang iya madalisan Iloilo access road o kung bike lane nga nauna na nga ginabahayag nga wala kuno sa sugpon. Pwede na rin man wala man sila magkaibangon man sa sila po sili wala why man ni sugpon. But sa lingo utod man. Oo. Then supposedly ang sa iya diri nga project billboard 2024 tapos na ang ining proyekto but nakitaan nga delayed na gining contractor nga si Rivero in panaukan sa LD o lost liquidated damages ang LP3 naka-LD na kuno ang sunaman sa informasyon diri ang among nga proyekto. So everyday nagamulta man diri ang contractor mismo sa ining proyekto. And ang overall nga kalabang may 238.7 meters kag may 4 meters ang width sini. And klaro amo ni siya ang punta niya sugpon sa access road / bike lane type of project ni Representative James Joang Buntatala area. Tapos may taytay, ang taytay na dira, hindi ni sila magtabuhay. Hindi magtabuhay ni ang project ni Congressman Jojo kag ni Congressman Jamjam, Congresswoman Jamjam. Tama ina po mo Sam. Kasi di ba itong ni sa region na proyekto ni Congressman Jojo Ang. Kasi nasa price sa 150 billion pesos. So, ini under DPWH Region 6. So, ini man nasa positive phone but then wala pa kalapot sila kay dito pa lang sa may tukta and delay na diri ang contractor. Last time man, nakita naton wala pa sa mga
totally nga thorough and wala pa gid sa time. At ganda po sa mayara naman nga nasihan sa parte. And last time, ang iniman ka ng problema kung pag-justify na kung ang ining creek on irrigation. So, sa pagkakamlaw sa nato, bila ka informasyon na nasa Diluwa Diri na ang pinatindugan mismo sa ining Iloilo Access Road Bike Lane ang privately owned. Aha. Sa Ang ginatindugan sinang proyekto, ongoing proyekto, privately owned or private owned nga duta abi or lote. Private property sa malipot nga pulong private property na. Oh. So, amo diri ang nagagawa man sila kay informasyon nga private. Pero ang private property ti ano ni na hitso na ni isang DPWH sa private owner nga ti nabayran na ni nila na ano na ni nila nahimos na ni nila kay ti gipatindugan nila sa nga proyekto sa nga gobyerno kay sakon sini nga pag-insindi kung ang isa ka private property maigo sa proyekto sa gobyerno, therefore dapat sini kasubong sa malipot ka pulong ginabakal ni sang gobyerno, ginabayran ni sang gobyerno bumbo hanat ano nahitso na ni? Sa informasyon diri mo ba siya ang nahitso and actually may mga coordination meetings na ini sang una sa base may mga stakeholders, mga barangay nga malapit sila nga maapektuhan sang ining proyekto. Only the problem diri kasi if ano naman naton sa budget sa Senro Gimbal, madugay ang pag-classify diri and based on the 85% na ang pag-check diri kung inibalag creek o on irrigation ang pag-check sa Senro. But then para diri man sa informasyon man hindi ini isa ka creek but then nagsunod diri sa easement na 3 meters plus the private owned lupa. So, hindi, wala man. Paano mo ma-establisar kung creek o kung ano pa kaning isa? Irrigation. Paano mo ma-establisar kung creek kag irrigation? O creek or irrigation kay ti private property na? Di ba? Amo gani kay based on Senro last time ang creek o kung irrigation diri may damo sang mga nagasilingman nga creek ini maguna nga madugay na magdira. So may mga pagtipon sang titulo and coordination pa lang o nag-send lang sang letter dito sa may NIA o national irrigation agad nga i-check if ila gid man ina nga parte but until now daw wala pa sang update madiri ang Senro kay although nga 5% na ang na-collect diri hindi pa nila mag-classify kung ini isa ka creek o kung isa ka irrigation. But pag-check mo na ito, ito naman sa informasyon, creek ini, but then kasunod sa 3 acres land and plus na private owned na lupa ang ining proyekto. Only the problem dira kumutsam delay nga proyekto. Delayed gyapon. Delayed sa gihapon. Oo. And when it comes naman sa mga permits under DNR, may harap naman sila and coordination regarding sa may bunta nila. All right. So, diri man sa update lang naton sa bagin man sa last time na ining pagpasa sa resignation letter ni District Engineer Roy Pakanan diri sa kay Secretary Bean Season, wala pa isang response sa iyang resignation and so far meaning kay kung maghambal ka courtesy resignation nagadepende na sa nagpangayo sa courtesy resignation kung i-accept o kung iya sini iyang ibalibaran. So amo ihaning at suno sa mga nakakita sa kay Engineer Roy Pakanan do glowing siya bumbuhan na. Diba si stress-free lang siya. O may mga siguro normal ba lang na iya sa tawo nga kung ginascrutinize ka may kontrobersiya ginapangatubang ang opisina nga ginapamunuan mo siyempre makita mo na tani kado stress ang hambal sang kilala ko ba o ang tsura ni Engineer Roy Pakanan gina-expectar nila is Hagardo Versosa o
Pero nagaglow in the dark siya kuno bubuhan na subong ambal sa mga kilala ko. Oh. Ito naman gani sa informasyon, kung paano niya kuno dintik ang ganing issue. And of course, ang pag-bash and pag-kasilin sa iyaman sa mga malaki na tinaga regarding with the issue, well, simple lang kuno kasi trabaho lang, professional lang tayo. Ang na ako ng sa battery. So, ba't siningon, wayaga kadutlan si Engineer Pakanan sang stress? Wala ko na bombo siya. May professional work. Tapos, why pa sang update kung ginbaton or whatsoever ang iya sininga courtesy resignation. So, therefore, paugtas ang peg subong ni Engineer Roy. Ay, magarbo ang production niya. Kapin pa subong kapin pa subong bombo siya. Kasi upcoming na third quad committee hearing sa City Council on September 18, Huwebes Katlaw. Matapos ka mabaton sa ICDO ang letter from a legal officer of DPWH Central Office nga hindi sila obligado mag-attend sa quad committee hearing. Well, amoy na ko kung paano i-take sa district engineering sa ICDO o Pakanan ang subong ng mga issues. Laban-laban, guro, mga members ng Quad Committee, laban-laban o kasubong niya nakatumar sa Ugtamycin 500. Oh. Ambal sang DPWH sa legal office or central office, ang hindi sa legal department, why man yan sang hindi obligado nga mag-attend ang taga-ECDO sa anuman nga mga pagpangusisa, particularmente yung ginagatubo nila ini sa Quadcom sa city. Tamay na. Tiya mo gina, Ugtamycin 500 naman yung tumaron sininila. Amo gani, iti kuan lang ko na ang trabaho lang. Basta professional lang tayo. Mula lang ko na yan. Quote diri ni Engineer Roy Pakanan. Oo. So, diri naman sa Piakman nga bayan na Mocham, sa Balabago Access Road, sa may Haro. Ang access road, gintawag nga access road, pero access denied. Amo na ang nangin controversial and nangin nagpalakpakan sa pagmayaan na design sa kalikat pag-agi niya, dirado, access road, pero hindi na-access. Amo diri ang naging subject niya, but then in paklaro diri retired Minister sa Carbanzo ang head ng Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga ini mangin bukas na if ever nga may mga structures, security guard, na di man pa man mga sa security na paghamtang sa lugar at ma-assure diri ang mga homeowners na malapit sa nasanggit nga pwesto. Ipamati naton ang naginapahayag man ni retired Police Colonel Odarico Garbanzo. Yes, no, last Friday sang hapon meeting ita sa homeowners, no, dira sa ang homeowners I mean sang Ledesco kag ang barangay, apat ka barangay ginpatawag naton para istoryahan, no, kag magkuha sang win-win solusyon, no, sang ining bag-o nga human nga dalan, no, nga naga connect ini from Balabago kag sa Coastal Road, no. Ang aton nga gina-expect nga security nga concern, no, sang duani ka private nga mga villages ato mo nang ilang gin-open. That is why nga bago naton i-open inang area ngay na dapat maplastar anay. Maplastar ini sang mga homeowners nga mabutangan gid dira sang mga guard houses, mabutangan gid sang mga boom, o kag may mga plano nga isugpon or i-extend ang RFID nga sistema sa sina nga area. Tungod nga ang alagyan abis ang sining access road naga agigid, no, sa entrance exit, no, sa inner nga portion niya na entrance exit sang Ledesco kag sang City Homes, no. So amo ni nga aton nga ginaistoryahan. So by kumatagaan na nila ini sang budget
ining pagbutang dira kay ti kung may guardhouses, may mga additional nga private security providers dapat nga magbantay dira. But bago sina may consultation pagit nga pagahimuon ang barangay, no, ang barangay Banuyaw sa area sang City Homes tungod nga dapat may mga istoryahan pa kung ano pagid ang naagrihan namon, no, last Friday. So far ang Lidisco is very open, but kinanglan gid sang budget. Di kung may budget kani akibat na istoryahan pa man sang ilang mga homeowners association sa ila mismo lang level. Pero sir, so far positive man sir ang response sa mga homeowners dito, sir? Yes, no. Ang sa amon gin-present abi namon una is iniya is really an access road para ini sa aton nga mga private vehicles. So dapat ma-open ini and ini, no, daw alternate route nga sang aton nga mga nagagwa kag nagasulod, no. Kung ikaw alin sa north sa Haro, pwede ikaw makagwa sa coastal nga area, kag kung ikaw naman halin diri sa coastal area, you can utilize also this road. Kay ti may extend pa ini, no, malatabok pa ini hasta dito sa MacArthur highway naton. May possible date na sir kung saan ho masugod kung if ever nga buksan, sir? Ma-meeting, no, ang duha ka homeowners plus ang barangay, istoryahan ining budgetary requirements kag sang establishment dira sang infrastructure. And sa amon niya once nga okay na ina, then we will utilize that, no. If all open na to nina kay that is real purpose kung nga agin butangan ina sang access road. Pero 24/7 sir nga open, sir, or like may time nga kung mabutangan nila ina sang infrastructure dira kag security guards, no, 24/7 kita nga opening ina dira. Pero for a while may mga suggestion kami nga ining opening, no, kung hindi pagid pero nag-disagree gid ang aton nga mga homeowners kay ang ila naman niya public safety kag security concern nga kung ma-open na dira magwa sulod man ang mga motorista kung sino ang Bombuana. Pati ang diri ang pakiyag sa head sang ICTV Obong Bacham. For private vehicle use. Magluwas sa for private vehicle use, for private persons lang guro ini kay ti insindihan ta nagawuri gid ang mga homeowners abi sang pila ka mga subdivision dira ti pinabutangan access road tapos gin-post sa Facebook nga open na para sa mga pumuluyo tapos higop mura hindi magali magyan tapos para malangali sa private ti kanugon sang gasto sang syudad nga pundo pila ka milyon Bombuana. Amo gani Bombacham, hopefully nga ti inigitman ang not totally sa mga private person o ang ining alagyan, but then mismo man siya mga public mga gamit gid sang ining access road. But then subong wala pa gid sang time nga upon deadline o schedule abi nga masiling nga bukas pagid ini kay wala pa man umpisa sa paghastang sang mga security guards and other security man dira sa among area mo siya. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombohana Andasa sa imo siniiyang report. Tani dalon man ni sa Quad Committee, no, sang city government, sang city council rather nga husisaon pero insindihan naton sa aton sinima kabombo. No? Nga ang punto is concerned ang mga homeowners sa mga subdivision nga posible lapsan sining nasambitan sining access road. Sa aton sining mga kabumbo. Taniway na lang imutan access road dira di ba? But anyway, sa aton sining mga kabumbo, tahom kung tani ni nga say isang proyekto
kag makabenepisyo ginadri ang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Galing kay ti ilisipon lang kung wala kaya sang private vehicle kag wala sang RFID pananglitan abi nga may matukod na dira nga structure kag babutangan sa mga security guard, hindi ka man gyapon makaagi dira. O do mo sinang dalagan sang istorya sa aton sini nga mga kabumbo. O hindi bla ti ano man access road para sa mga pumuluyo bukas na tapos hindi ma-access. Tapos mura karon butangan sang security guard kaya mo nang gusto sa mga owners dira. Insindihan nato ng ila sini nga seguridad pero tani hindi bla para ni sa paghangop ko para ni sa pumuluyo public ni nga area or public project ini government project ini di bla ti ilisipon lang yung galing pwede ka agi dira. So sumariya ka gusip po galibog ulo ko sa aton sini nga mga kabumbo. For the meantime, siradhan lang, tulok-tulokon talang katahom sina, palupan-luparan lang da sang drone, basi dira taman kag maapresyar, kag makambal kita ba justified man ang kwarta sang taxpayer nga ginbubo de, nga pililion man lang ang makagamit sini. 33 minutos na kaligad sa takna siningalaw na. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon, Governor Toto Defensor Jr. bukas sa province-wide investigation sa mga flood control project nga ti may pipila na diri nga ginbuyagyag si 5th District Congressman na Rolex Suplico. Sa aton sini nga mga kabumbo, lakip na sina diri karon ng IPPO handa nga magpakig-ugyon sa request sa mga schools division para sa sining random inspection sa mga eskwelahan plus probinsya sa nga Iloilo nga pag-inspeksyon to sa kapulisan sos kadamo sa mga nakuha to nga mga bagay nga ginagamit sa sa ilinaway. Katulad sang kutsilyo, katulad sang pitsikorno, kag iban pa. Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante nga mga pahanumdum. Oras, 35 minutos na kaligad sa takna nga launa. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Iyari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for September 14 to 20, 2025. Sa sining Sabado, they will be back on stage to once again delight you with their great selection of oldie-goldie songs as Plazuela de Iloilo presents Concert at the Plaza featuring the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa September 20. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa ngaga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you
in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Mangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha. So, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bumbuan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Di dapat balik-balikan datong access road la, access denied. Dapat pangitaan sa mga nagakigo siniyang pamaagi ni Mayor Inday Raisa Trinyaso. O kay tigin post na itong daan sa iya sining Facebook account nga access road bukas na. O tapos subong hindi mabuksan. Di dapat na Mayor Inday mapangitaan mo ni sa mga medios posibles ni. Kag mapadasig ang kasugtanan nga magpatindog na dira sa may security guard kag kung ano pang pwede dira nga mga itukod or tukuron para nga magamit na as access road. Kag ti siyempre in terms of security measures, ti dapat na may mga ano dira may mga tsakto na may RFID tapos may mga nagakaigo pagin sini nga pang sikyar man sa kutob sa mga sulod sinadira. May para nga mapuslan man sa mga pumulo isang syudad sa Iloilo. Katahom sining proyekto nga dano. 40 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa aton sining pagpangalagad. Check nato ang balita ni Bombo Krill Miliesa. Makakilibot ni din kimoy kakita yang bulutuan sa mga high school. Damo-damo ka ma-recover nga punyong, kutsilyo, no? Nagkalain-lain sining sahi isang pitsikorno. Di hambal gani isang kilala ko pagkakita isining niya daw sa prisuan ko lang niya makita bumbot sa ice pick. Sinya diriya sa area sang pututan may aring nga na-recover ang mga kapulisan ta sa bulutuan. Hindi man niya normal. Check tabla si Bombo Krill Miliesa. Bombo Krill sa report, please go ahead. Ginpahayag sang Iloilo Provincial Police Office nga handa ang ila opisina nga ubyunan ang request sang Schools Division of Iloilo para magpatigayon sang random inspection sa mga eskwelahan sa probinsya sang Iloilo matapos nga matabo or natabo sa banwa sang putotan Bobo Jampong sa diin nakuhaan ang ginabanta 50 ka mga estudyante sa isa ka secondary school sa mga kontrabando pareho sa mga pitsikorno, kutsilyo, vape, condom, kag iban pa nga mga deadly weapons. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranio, spokesperson sang Iloilo Provincial Police Office, iya ginpahayag nga nangayo mismo sa nga bulig sa ila opisina ang Schools Divisions of Iloilo, kaupod man ang Parents and Teacher Association kag ang faculty and staff sa mga eskwelahan para magpatigayon sa mga random inspection sa mga eskwelahan sa probinsya sang Iloilo agod nga malikawan ang kaparehong insidente kag ma-minimize ang posibilidad sang away o kunrambol sa tunga sang mga estudyante. Suno kay Police Major
Aranyo Bombochamp kabahin sang ila mga preventive measures maluwas sa random inspection amo ang police visibility kag ang paghiwat sang mga lecture parte sa empowerment kag awareness man bahin sa anti-drugs, anti-bullying kag anti-criminality nga nagatuyo nga hindi sangkot ang mga estudyante sa mga nagkalain-lain nga mga hilitabo o mga gamo Bombochamp. Dugang pa niya nga magapatuman ang ITPO sang deployment sang kapulisan sa guwa sang mga eskwelahan sa tion sang pagbukas sang klase sa aga amo man sa oras sang pagpanyaga kag pagsara sang klase sa hapon. Yari balay pabati na to na ang pahayag ni Police Major Rolando Arano. Of course, ang aton diri nga ginbuhat naman in coordination ini siya aton sining Parent Teachers Association amo man sa sa aton dira nga school authority sa atong sining eskwelahan. Kay this is part of our preventive measures para sa mga incident involving pupils which is actually in line gid ini sa request sang aton sining school division of Iloilo Yati mag-assist ang aton kapulisan nag-request sila kung pwede mapuligan sila sa pagkandak sa mga random inspection periodicity Of course, to include man diri ang aton mga police visibility kag mga lectures naton about sa mga empowerment sa aton mga estudyante. At the same time, mangin aware sila kag educate naton kung wala mga hindi pwede buhaton which is later on makadulot sila sa mga malain sining nga bagay. So amo ini ang isa sa mga resulta sa aton sining mga kay request ini actually panguna diri sang pagkandak sang random inspection amo mismo Bumbukril ang aton nga PTA officers kag ang aton dira nga member sa mga faculty and staff sang aton sining eskwelahan dira. Kaya nang-enroll yun sa aton kapulisan is nag-assist especially sa pag-provide sang police visibility. Kaya after that, nag-conduct man sang lecture ng aton sining mga kapulisan nila sa aton yung mga estudyante which is very successful. Hindi kita ko magka-detalye one by one kung anong natin but ang line ini nga mga weapons nga ti ma-consider naton nga ti pakatalagam especially kung wala ini magamit ini sa mga insidente dira which is nga posible gid nga maka-harm sa aton nga mga schoolers at the same time sa iban man nga mga tao kung magamit ini sa mga taga-possess sa mga kamusina nga mga bagay. Yes gid diri mga minor de edad mga estudyante naton sa secondary. So sir, given nga nakuhaan sila sir, ano ang aton nga ginhimo sa ila? Yes, of course ang isa gid dira is i-inform ang ila sa mga natungdan nga mga ginikanan or mga guardian nila para mangin aware ang mga parents para mapuligan man monitor ang ining mga kabataan para nga hindi na ini masulit pa. Kaya siguro out of curiosity na sa dalaman sa pagkabata so na dalaman nila ining mga bagay which is nga wala sila kabalo nga ginabawal gani ang ining mga bagay nga pag-dalon or i-possess sang isa sining pariyon nilang estudyante. So sir, ang school nga sir, wala po ba ita security guard? Kaya di ba po mostly do gina-check man ang bagas ng mga student if mag-enter sila sa school sir? Wala lang gid ako sang idea kung nayara dira sila sang sang school guard o security guard nga na deploy. But siyempre ang ini naman nga is part ini sang programa sang aton mga eskwelahan kuli halin ini sila gid ang request sa SEMSED halin ini sa division school division of Iloilo request nga mabuligan sila sa aton nga kapulisan
para nga mag-assess no, para sa pag-conduct sa mga random inspection. Given man nga sa mga schools sir sa provinces mabagi naton nga medyo iban marayo, so ano hen sir ang aton nga pagahimuon nga lihok for that nga hindi man masulit ang amuning insidente kag mahatagan gid sa nga enough nga information and knowledge ang aton nga mga estudyante sir. Yes, Ona, no, ang Iloilo Police Provincial Office is ready gid nga mag-respond sa request ng aton school authorities like sa natabo dira no sa isa ka eskwelahan sa Banwa Kaputotan. May mga request sila nga i-assist no kay di basta within the school premises, so may mga limitation ang inyong kapulisan Bumbokrill. But ang ato naman dira nga mga deployments, so particularly during mga mga may ara sang klase no, ara gid no, may ara actually kita nga ginapamtang nga mga deployments sa sagwa sang eskwelahan no, during opening of class in the morning. Kaya makita ang deployment during sa noon time no, kag sa ilan naman nga closing of classes sa hapon. So ara nga aton dira kapulisan. Kag of course ukod man dira ang padayon naton pakipag partner no sa aton sini nga mga eskwelahan sa pagpatikayon sa mga naglalain sini nga mga activities, especially mga lectures. Ukod na dira ang anti-bullying, anti-drugs, ng mga anti-criminality naton para ma-empower nato ang aton sining kabataan kay malikawan ang mga insidente nga ma-involbar sila. Aton nabatian ang pahayag ni Police Major Rolando Aranio Bombochamp kag nagapanawagan ng inisya sang bulig kag kooperasyon sa mga ginikanan kag guardians sa mga minor de edad agud nga mabantayan gid kag mamonitor sang insakto ang mga kabataan na Bombochamp. All right. Ini si Bombo Curlton Salis Nelieza, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Krill Miliesa. Grabe ng mga abilidad subong sang pamatan-o no. Sang una anaya mga batang 90s, batang 80s ang ginasuok sa likod sang ila sining pantalon nga nagabukol, pinilo sini iyang isa kabilog sini nga notebook para na nasa tanan nga subject. Subong iya, may mga ginalukot-lukot, may mga ginatago, no? Pitsakorno na kag ice pick, batangginyo, no? Punyong, kutsilyo, kag kung ano pa dira. Sus Maria kagusip po, sobrahan pag ini sila galiya. Grabe pag ini nga mga kabataan subong sa aton sini nga mga kabumbote. Dapat magaserbi ini nga eye opener sa mga ginikanan. No? Nga before magpadulong sa eskwelahan ng mga kabataan nyo, inspeksyonon nyo gid. Kay base kung ano na ni ang ginapangdalaya sini sa sulod sang classroom, hindi lang iya makabutang sa risgo sa iya sini nga kabuhi, kundi mabutang man sa risgo ang kabuhi sang iya sini karon nga mga classmate. Kon butang tabi, hindi maninila paggagamiton sa kinagamo out of curiosity nga nagadala-dala sila. Out of curiosity man abi, gusto nila mahibaluan kung paano inigamiton, pitsikorno, isoksok nila, kagway sa mo sumbagon nila dira ilang tupad sa plungkuan. Mambal kami out of curiosity, iduot ko ni abi sa kilid, ining ice pick nga matalom sa kilid sang seatmate ko. Kung ikurit ko ni bi ang matalom ko nga sundang sa liog sang classmate ko, amo sinang out of curiosity. May iban siguro pwede makonsiderar, pero ini nagapakita lamang nga may ginapreparahan ining mga estudyante nga kung saan gamiton nila pananglitan nga makakita sila sang trouble. Kag ini nga mga estudyante banwa, ang ila sini nga kasumpong, laban-laban, nagapreparar man to. Tiyan muna kung kaisa nga marason ang kadamaan sa aton sini nga ginikanan nga do kasubong mapabayan ta na aton sini makbataan kay man gusto naton
nga mahatagan sila sang mayo sining buwas damlag ti bakoy-bakoy kita sang trabaho. Mambal kita nga duway ka na oras or way ka na makahatag sang tsimpo sa pagtsikyar sa ila kay ti nagatrabaho ka para nga matagan sila sa mayo nga buwas damlag. Pero ti isa ka importante sining nga lihok ang pagpanghusisa gid ka pagtsikyar sa aton sino magpataan. Kay hindi na lango-lango karon ining natukiban no sa isa ka bulutuan dira sa Mayaban wasang pututan nga may mga kasubong sini nga na-recover halin sa mga estudyante kon may ara ni sa pututan hindi malayo nga sa iban sini iya nga mga bulutuan may ara man sini. Speaking sang bulutuan, may isa ka Iloy ginsulong niya ang maestra sa isa ka bulutuan diri man iya sa bahin sang probinsya sang Iloilo. Pagkatapos kuno do ginsakay ginto ya do gin papungko gin sa wheelchair ang maestra, ang manunudlo kagagin dala sa ospital. Sa diin ini kaganong plastada nung natabo. Bumbo Jomar sa report, please go ahead. Nagluntad ang komosyon sa tunga sa isa ka Iloy kag isa ka manunudlo no sa may bahin sang Ungka to. Elementary school sakop na ini sang banwasang Pabiya, Iloilo, Bombocham. Diri ni siya sa may agyan block kung naling kadis may Pabiya, Iloilo, magi ka sa may Ungka flyover. Dira na das talom no ang Ungka to Elementary School. So based rio sa pagpakigangot naton kay Police Captain Rich Presquito ang hepe sang Pabiya Municipal Police Station, iyagin pahayag nga labot no nga may ara gid sang physical contact no Bombocham sa sining Iloy kag maestra sang iya sining nga bata no sa nasambit sining nga eskwelahan. Based on this information ang ining estudyante grade 5 student no kag muni ang iya sining nga maestra ang nakompronta sang Iloy sang estudyante. Based sa investigation sang kapulisan, nagagawa diri nga madulong malakuntani sang pagkaon ang Iloy sa sining bata. Ugaling ang natabo sining nasumalang sini Bombocham no sang Iloy ang maestra. Kung sa diin dito nagluntad ang pagkumprontahanay kay bistri sa nagagawa ng investigation initially nga may concern gali no ang Iloy sa manunudlo nga gina-question sini nga kun nga aduay kuno matagaan sang atensyon ang problema sang iya sini nga bata sa eskwelahan Bombocham no. So dito nga ang natabo nga doon naglain ang pamatsagan sang maestra doon nagpananolom kuno panulok sini Bombocham kay do sulit-sulit kuno ang mga ginapanghambal sang Iloy. Siguro pagiti isa sa faktor nga may ara pagid sang sang golpihada blang nga pagkompronta sa iya. Amo to kuno nga naglain ang iya sini nga pamatsyag kag sa ulihi based sa investigation nga doon nakapatupa no sang physical ang maestra una sa Iloy. Okay. So si ma'am ang nakauna? Based sa nagagawa ng initial investigation. All right. Ano kuno nga concern ni na specify Bumbo Jomar? Ang nagagawa siya initially nga do may ara kuno kontra ning bata niya. Okay. Nga estudyante sa school ti gagwa kuno sa Iloy nga duway kuno nga ginatagaan ning tulpangod sa maestra. Do wala mahusay abi way masettle. Masettle or mapahusay do mo nagagawa sining information karon. Kag ano sistema no agrabyado ang bata ni sang Iloy nga nagsulong? As of now pala nang gin-raise nga o kon gin-palabot sa nga information. Tilaban-laban basi kun way gid man way masolbar mo to nga do naglain bot siguro sa maestra. Ti pagsugata sang Iloy sa kay ma'am plastada ginhabuyan niya sang siguro nag-aarak man o kung ano din ang mga istorya tapos si ma'am doon di man kagwanta, gulpiada lang naghaboy man sa iya sining initial nga right hook o kon right straight or left hook or left straight Bumbo Jomar? Ang ambal sang pulis ti Iloy kuno una nga nagkumpronta mo. Ang Iloy gani una nagkumpronta pero sino una naghaboy sang iya sining puwersa or kamot or tiil or kung ano dira? Nakahaboy si ma'am una kay do natakaan sa kay do sulit-sulit kuno ambal. Ti ang ginhimo sang Iloy ginbalusan niya man do ginguramo siya kunong buhok.
Inbutong niya ang buhok. Ginguramos sa buhok ni ma'am. Doon mabudlay guramuso ng buhok. Gimbutong lang may bumudjumar. Doon dira ko mas komportable. Dugin butong abi. Nan, kay kung guramos na yati, guramuson ta kas guya, guro, ti damo kinarusan mo, pero kung guramuson ko buhok mo, do butong lang guro ah. Ti kay gin uyatan pagid mo nga Guging lamutak, sobra na gimana. Lamo. Basta do gin uyatan niya ang buhok, kaging bulya-bulya. Do mo nang ginimo sini nga do ano your blood ipadalo mo nya kid bla. Kay ti magamba ka nga guramusay sa buhok yung managakaptanay mo no. Gin uyatan niya to pero mayo man kay do may mga pumuloyo o kon ang nagbulig to sa palibot. Gin buka sila nga duwa. Gin pacify ang ining natabo sini sa sining maestra kag Iloy. Abong sabi klaro man sang pulis no kay may mga information kuno nga nagkalapilasan. Ang maestra no ti suno sa kapulisan. Gin sakay gid sa wheelchair kag gin dala sa ospital ang may manunudlo. Sakay suno sa wheelchair no pero suno sa pulis duay man gani sang pilas kun lang tawon sa duha ka mata Pero ang gin suggest nga pa-medical kay may mga may mga injury nga hindi mo makitaan. May hematoma abi o kung for example ti kung nagasufrer sang hypertension ang kung sino man dira sa ilang Iloy man o kung ang manunudlo posible nga makatuga pagin sang mas dako sini nga problema do mo na bumujumar amo na gin plastar diri nga ipa-medical kamo para at least kung ano gyud plano sulihi may ara sang depensa galing ang hambal man sang pulis nga do ay man sila sang intensyon gid magpasaka kaso Play na priso kayong information naton do gin priso kunong Iloy? Gin release lang. Gin papuli sila. Gin papuli kay dungan man. Ining information nga do i-refer na mala kuno sa barangay kay do referable sa barangay ni. Okay. Nga kung masettle sa barangay ti hindi na maglabot sa babaw ti laban-laban kun way to mapunggan sang mga bystander to kung nakakita to sila laban-laban na judo di panghinaw gitong bumbana isang duwa bumujumar. Ati laban-laban bangod mas kakig siguro dragid makadto. Ang amo sini karon nya nga hindi paginsindihan nay. Actually gipamangkot ta kun first time no ti first time na tabo pero ang pagkadto sa Iloy ti siyempre kun estudyante mo ga blubisita kada halos adlaw-adlaw kay halos adlaw-adlaw siguro do napuno na siguro man ang Iloy amo na gani ang aton sining gusto taban mabatian ang side sa sining magtimbang sining bahin pratis maplastar man diri pero pabati tablanay ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Red sa Presquito ang hepe karon sang Pabia Municipal Police Station. Mayong ugto sa inyo da sir. So base sa investigasyon namon sir nga ginkandak namon may initial investigation kami nga natabo ang ato ni nga ang teacher kagang Iloy ngini sang isa ka estudyante may natabo nga komosyon no dito sa may eskwelahan. So ging refer ini sa may police station kag respondihan man sa ngamon nga investigador and we found out nga may natabo nga physical nga komosyon no. So base naman sa ila sa pagpangusisa sa aton nga investigador sa teacher ug sa Iloy no nga hindi man sila interesado nga magpasaka sang kaso sa isa kag isa kaya balaan man kuno nila nga may sala sila nga ginhiwat sa isa kag isa. So bali anong natabo man din solo gid ni mother siya no si teacher. So base sa investigasyon ta sir so ang ato ni nga ang mother ni ging palapitan niya ang ato nga teacher nga kung tali mamangkot about sa iya nga bata. So apang ang ato ni nga teacher do na sa badan kuno sa aton nga mother kay kuno paliwat-liwat na nga bala nga pamangkot kag base man sa pag-interview namon sa mother sa teacher pag-interview namon sa teacher do distorted na kanong iutok no kag na atagan niya sa nga pagtampa no ang Iloy. So ang Iloy nga ni nagbalos nadala man sa emosyon nagbalos no so dito na gingguramos ang teacher. So ano gid concern ni mother sir nga duway kuno mga nung bata niya? So ang concern tani sir sa sang mother ni about la sa concern sang iya nga bata
yung mga yung mga away sa kabataan nga pwede man tani matagan isang isang hustisya dira sa ila-ila lang. Pero wala daw ang balsang mother, daw wala natagan sang atensyon. Oo. So ini muna natabo ang kumprontanay tungod sa concern kag sa pag man sang teacher sa iya man nga reaction. Nakaagila na sila nga daw nagbaisay man prior sini. Prior sina sir, the first time nila na nga baisay kag kumprontanay. So bali ang bata ang gaskwela advice na ni teacher. Yes sir. Okay, dito pilas ni teacher sir, may mga pilas sila isa-isa. So mabase kung makita ta sir sa kung gamiton ta aton nga naked eye o wala man ta may makita nga bruises sa ilang physical nga lampang lawason, pero ging pa-medical na sila namon kay ginaulat lang namon ng medical result. Kaso duwa sila. Duwa sila sir ging pa-medical. So anong matabo sir, balik ka mo sa PPNP matigayon sila kung paano maistoryahan na lang. So mas mayo siguro kung muna kay sa PNP gusto man namon sang kailuwayan sa aton nga munisipyo. Mas mayo tani nga masitol na lang nila kay amo na gani ang duwa man ang si teacher ug si mother nagambal man sila nga may sala sila sa isa kag isa kag ginaako man nila kag hindi man sila magpasaka sang kaso. So binado man si teacher. So bali status mo ni teacher? Bubo Jomar? Si Police Captain Presquito, Hepes ng PNP. All right. So manang latest batayan kay Tibo Casmandria ang Bataon pa si Bataon pa si Captain Presquito 20 City do Negros ni salin mo. PNPA graduate Guronel laban-laban. Pero taga syudad. Sa Iloilo. Akademyan Guroni Bumbo Jomar? Ti kalabanan bataon pa mo. Amo ning mga tipo ni Jeng Jeng, kilala mo si Jeng Jeng? Do bagol tak batiaw. Sus Maria kagusip po. Atin ka meeting permi wala para damo ka sang masagap nga mga bag-o nga mga tawag sa inyo bag-o nga mga information. Kilala mo si Jeng Jeng? Why pa? Si Jeng Jeng may makalam-kalam sini nga bigote. Ating ko anto sa meeting bisan tombla makatupad ka kay Jeng Jeng ambot lang. O ba si mag-react ng iba na nga same pangalan bala? Ti balaan taya ang iban sini magambag ka nga Jing or Jing Jing kung lalaki titig-ana yang mo pangambalanon. Pero ti kung laki nga do gapalaki-laki nga ti may mahumok nga balatyagon, Jeng Jeng ang tawag sina sa iya. Ti gusto ta ma-meet si Jeng Jeng. Basi manginulsol ka. Diri karon na bamuta. So muna, ang bagulang lakpulis ako tuig kay Captain Kito. Di bali makita ya kang nga uniforme, mabili mo na sa simo, kasnapi, gili kay Bubo Jomar, So, in a way, siya mo nang, mo nang latest, ni Karubo mo champi, plus start ni Dugang. Kag bukas, dirihang stasyon sa Bubo Radio, kung paano nga, basi ko pa-plastar ba nila, botay, pero ang importante, sa kay initially, ano ba istorya na, ilumasla. Ini si Bubo Jomar kung pero gusto mo gin-mamit si Jeng Jeng? For my time. For my time. Alam mo ano ni siya? Ang gina-issuean ni siya nga do may double identity. Ano Pilipino man na si Jeng Jeng? Jeng Jeng? Jeng Jeng. Pilipino, no? Pinoy, J-I-N-G. Sabi ko, do Swiss or ano? Swiss. Amo nang nabiliban ko si Bubo Jomar. Mukha yung mga out of this world. Switch, kay nag-switch siya mo, nag-switch. Kung si Engineer, Rosaan pa, Hap Pinoy, Hap Pinay. Hap Filipino, Hap Pilipina. So, Pino, gali. So mo nang kung may time,
Ari-ari sa dia. Ari des jeng-jeng nga gawi bla. Awabi ko aris talom. Bagulak labay di say. Oh. So mo nang latest Bumbucham, no, sa report direkta sa Bibanwas ng Pabia, Iloilo. Inis si Bumbujo Marconsumo Villa para sa number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Kung ako sa imo, Jeng, ti isan to anay Rustom. Di ba? Brusko man to. Gapa na puti gani. Oh. Isa sa mga Padilla brothers. Oh. Di ba? Rustom Padilla. Oh. Kung ako sa imo, Jeng, hindi pa huli ang lahat, Jeng. Oh. Pwede pa na, Jeng. Sige. Oh, standby na ka mo sa kapo lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Sa aton sini nga mga kabumbo, iban sini mabalita kag impormasyon, bantayan sa iban sini Manus Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Isumomot siya, Mablanco, kabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa Bombo Radyo Iloilo, this is Bombo Radyo Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! May kilala ka ba lang mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan
Para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini umpisahin na sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
#1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon good sa inyo mga kabombo. Ini si Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program sa ating Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, exactly 100 days to go before Christmas. Gentle reminder lang. And sa saninga hapon, kita na naman liwatang mag-aupdanay. September 16, 2025, maulanin na Tuesday ang ibanda, no? Daw, gusto na lang magtulog. Halin sa aga, hasta sa hapon, diretso na sa gabi. Anyway, because mabugnaw ang aton nga panahon. I hope mabugnaw man ang inyong mga temper as of this time. Kag ang inyong mga istorya kabay nga nagpabugnaw gid sa inyo. May ginsulat ka mo. Very good, gid. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat na nipadala ang mga kasaysayan sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Arin ang ating song para sa inyo tanan, and this is from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao, Someday When I Am King. Welcome sa kahapon lamang program. I can't claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend.
weaving around my fate will change. It's more than just pretend. In our hearts domain, you and I will reign someday when I am king. Someday when I am king. 21 minutes after 2 o'clock. Kag-ari na kita sa pagbasa sa ating makasaysayan for today. Unang sulat is from Maria sa 1st District. Sa episode, Mapait nga Kapalaran. Dearest Inday Regine. Good afternoon sa tanan nga katapos ng Bombo Radyo ilibinigid sa imo day Regine. Sa mga tagpalamati kag sa kasubong ko nga letter senders. Hi, mayo gani nag-okay CP ko amo na nga naka-type naman ako sang akon nga story. Nagabisyo CP ko so amo na nga wala ako kapadala dayon sang akon story. Ay abaw day gayuhom gid ako pag interview mo sa kay Tatay Miguel. Kay una mo nga pamangkot kung ano kag nga nakaisip siya nga magpadala sang iya nga story. Sabat sang apo niya nga si Aye nga hinablos ko man inaday. Tungod sa story ni Ria. Haha. Nabisto gid ko ni Aye ba? I love you Ying. Buot na nga bata si Aye day kag thank you. Nga na-encourage ko man si Tatay Miguel nga magpadala story niya. Fighter gina si Tatay Miguel. Kay 1 month before, gapainit na siya sa baybay, bisan gakabit iya catheter. Kag this month lang siya gin-oxygen. Get well soon, Tatay Miguel or Mike. God bless. Back to my story, the Regine, with the Indian employer. Antes matapos ang ako niya contract, nagsagap na ko no employer, kinakakita ako, kag kuhaon lang ako kung tapos na gid akong contract. Imagine, day off ko, kag sang pagpuli ko, ayawan ko press ka doorbell, wala sang nagbukas. Pero batian ko ang bata, gasinggit, open door, mommy. Pero wala gid ko ginbuksan sang mommy niya. Ginhimo ko, nagbalik ako sa idalom, sa guard area, sa entrance, kag didto, nagwait. Basi maagi si sir, kay balan ko, kun ara si sir, mabukas gid inaday. Ahay, sa elevator, nag-agi si sir, so wala ko siya makita. Kapoy nagid ako kag sleepy, kati alas 10 pasado na sa gabi. Kaya actually, alas 7, sa room ko na ako, to rest and sleep. Mayo lang, nabalaan ni sir, nga wala ako sa room ko. Gani na naog siya sa guards area. Kag nakita niya ako, gabarikutot sa sofa, kay nakanap na gali ko day. Siling sang guard kay sir, kaina pa siya dira. Ginpukaw ako ni sir, kay gindala ako pa uli. Ask niya ko, why are you staying there, Ria? Sabat ko, many times I pressed the doorbell, sir, but madam did not open. Kalungo-lungo lang si sir kaulo na. Have you eaten already, Ria? Yes, sir. Okay, just go to your room and take a rest. Thank you, sir. Balaan ko, akiga niya naman si ma'am, kung nahimo niya ato sa akon. Sa tuod lang, pagsulod ko sa ila, hindi na kabalo magambal ila bata, bisan 3 years old na. Siling nila, makahambal ang bata nila mommy or daddy, malipay na sila. Pero natuto ang bata nila sa akon, nga makahambal. Tungod kung ano gani need niya, ginatudo ya lang. Kung sila, kuhaon lang nila, then, tapos na. Pero ako, kuhaon ko ang bagay nga ginatudo sang bata. Kagihambal sa iya kung ano na nga bagay. Gani, matandaan sang bata. One day, lipay gid sila pag doorbell nila. Sugalaw sila sang bata kag magsiling, Daddy, Mommy. Nakabalo na maghambal, ila bata.
Kung kaisa, ask pa niya si daddy niya nga, Daddy, where you came from? Sabat daddy niya, sa gym. Pero nami ihom na. Ginpa-school nila ang bata, kag hatid sundo ko siya. Kung singganon ko gani ang bata, nga please say good morning to your teacher. Good morning man siya. Pero kung sing mother niya magdulong sa iya, wala siya gatuman. O kung wala gahambal. Gani, gakatingala mga teachers niya. Kay may mga Pinay man, so gin-try nanda ako nga itudlo kay Sam ang name sang bata. Ang mga picture sa sulod ka room. Gasabat man ang bata. Naga ako no kung sila magtudlo, wala gahambal. Kagatulok lang sa ila. Offer gani nila ako. Kung gusto ko kuno mag-teach, o galing hindi ako kay imo balay, imo pagkaon, imo tanan. Bisan dako sweldo. Gamay bilin kay kamahal nga daan sa balay sa Dubai, bisan bed space lang. Lapit na lang matapos contract ko, ginistorya ako ni sir, nga i-continue nila ako, pero wara ako nagsugot day, nga padayunon ko pa, nga amuna ugali ni madam. Ang upod ni sir sa office nga Pinay, ginlihog Manila, nga istoryahon ako, pero wala gid ako nagsugot. Ginpa-package ko ang mga gamit ko day, kag ang nabilin, isa na lang ka luggage, para in case, isa lang ka bit-bit, ready to go bala. Isa ka adlaw, gahimo gid na madam ko rason nga magsabtanay kami nga duha. Pero wala ako yaga sapak, kaya amo na siling ni sir sa akon. O galing day, bisan sing ganon niya ako crazy, okay lang. Pero ginsingganan bala niya ako nga whore. Aba, lagson ko siya. Kag antes ko siya naabtan, nagsulod siya sa kwarto, kag naipit gid sa pertahan butkon ko, kay gulpi niya sarado. Sang sa Dubai ako, perte ko kaputig, gani nga kitaon ang nagasulong nga dugo sa akon butkon. Hala, nagtawag ako pulis, kay siling ko, may ebidensya ako nga ipakita. Wala pa 5 minutes, arat na ang pulis sa dalom, gani nagnaog si sir, para tubangon ang akusasyon ko kaysa iya ako nakapangalan as employer. Doon naluoy ako kay sir, kay ginkaraan siya ka pulis. You have to protect your helper from your wife, and that's your obligation, hambal sang pulis. She is under your name. Yes sir, sabat ni sir. But why this happened to her, ha? Look at what your wife has done. Next time, it will not happen again, sir. It is not my decision. It is your helpers. Kung mag-decide ako day, dalon ako ka pulis sa doktor, kag ipakurasyon as evidence, then sila ni sir kuno papaulion sa India. Nagpakitluoy si sir sa akon, gani wala madayon ang pagdala sang pulis sa akon. Mabuot man abi si sir day. Yang siling ni sir, kung ano sugo ni madam sa iya, or ano ang sugo ni madam sa iya anay ihambal. Kag si sir ang mahambal sa akon. Grabe gid ugot ni sir sa iya. Nagsala gid ako day, naluoy pa ako sa ila sang time nga nagtubangay kami sang pulis. Kay pagtapos kontrata ko, wala ako kabalo, ginbakla nila ako air ticket para papaulion. Nakatulog bala ako sa presuhan, to be sure ko no, nga di na ako kahalin. Maayo lang prepared na gamit ko, as I said before, nga ready to go na. Grabe kanon sa presuhan day, tuod gid man gali siling nila nga hindi makaon. Naluoy ako sa mga napreso didto, nga dugay na sila. Paano nila na-survive? Maayo lang may dala ko kwarta, gani gabakal ko pagkaon ko. Pagkaaga, nagbalik si sir dala luggage ko kag air ticket, kag assisted ako gihapon sa pulis hasta sa airport. Gatawag ang new employer ko nga kuhaon nila ako sa airport. Pero siling ko, hindi na ma'am, basi kung ano pa matabo in case, mapuli na lang ako ma'am. Siguro dako gasto nila sa air ticket, kay instant nga ginpapuli nila ako, kay gamay lang ra anda air ticket from Dubai to India. O galing, ginatagan lang nila ako about 3K nga pamasahe from Manila to Iloilo. Pero pagawad ko ticket, grabe, 12K. Sus, nag-isol gid ko. Gapamuyayaw ko. Sa isip ko lang,
Doble-doble sukot sang airline. Doon nagsiling ko nga, kasurumpaan, pangkwarta sang airline. Damo gid kami nagreklamo, pero wala kami mahimo. Siling ko, diri ko may star sa airport, Until may nagparapit sa akon, kung magawad ko, 6K ko no. Grab ko na lang, kay kapoy na gid ako, kag kamahal sang pagkaon sa airport. Nagtawag ko sa bata ko nga magulang. Siling niya, mama, nag-uli ka? Kay iya man isang Pinas number mo? Siling ko, uga, lutuin niyo ako dyan kay makaon ko pag abot ko. Ano gusto mo, mama? Sinugba nga isda, kag sawsawan nga kamatis kag ginamos. Okay, mama. Abaton ka namon, ma. Siling ko, hindi na. Hulata na lang ako dyan. Sus, nakibotanan nga tawo. Kay iban nga gapuli nakataksi, pero ako nakamotor. Kay nagtalang ko day sang akong ginsakyan nga van. Pakadto antike, gani na naog ako sa Tiolas. Maayo lang, ara dayon agot namon nga may motor. Kag siling niya, si Manang mani. So ginhatod niya ako anay sa balay, kag balikan ang luggage ko. Ahay, kasadya sang pagpuli ko day. Lipay gid ako, kay kun ano gin-request ko nga sudanon, amuman ginhanda nila. Gapangluya mga anak ko day, kay ti paano na lang pag-eskwela nila. After 3 years, nagsiling ko, mabalik ako liwat sa Dubai. Kagamuin na, ang sunod ko nga story. Do kalawig na gid, basi kapoy ka na sa pagbasa. God bless you always, Daddy Jean. Hello sa mga anak ko, Harley, Harleen, Hazel May, Hannah Marie. Sa mga apos, Hyler and Mabi Hendricks. Kag sa upod sa anak ko nga gaubra sa isa ka photography. Kay Auntie Luz and MM nga mga avid fans ng KLP. Ang matay na huron, Ria, sang 1st District. So naglagas pagali tani ang imo nga bag-o nga employer, willing sila nga sugaton ikaw sa airport. Pero amo gid man no, when you feel so down, kag tapos you have a choice, to kanami na lang no nga ibalik sa imo nga comfort zone. And so you chose nga magpuli ka na lang diri sa Pinas. You will be with your family. And of course, makapahuway man ang imo nga lawas, makapahuway man ang imo nga isip. But you know what? Bisan pa paano, consider yourself lucky. Bisan ang moto ka, daw hindi ka mo magtindihan ay isang imo nga madam, pero si sir mo katama gidya ka buot, kag naintindihan kaniya, kag ginaprotektahan kaniya. So thank you so much gid sa imo, Ria, sa 1st District for another story nga gin-share mo diri sa KLP. May paabuton pa kami sa imo, another story sang imo paglakat dito sa Dubai sa liwat. Sige, 34 minutes after 2 o'clock, magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Katigulang walang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for September 14 to 20, 2025. Sa siningas Sabado, they will be back on stage to once again delight you with their great selection of oldie goldie songs as Plazuela de Iloilo presents Concert at the Plaza featuring the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa September 20. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SAD Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SAD Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAD Liniment Oil. Gawa ng SAD Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Magbiyahe agad mangin hassle-free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Sulat ining ni San Lambunaw, Dear Tita Regine. Mayong aga or hapon, bago lang tapos misa sa Cathedral via DYFM. Diyan lang ako sa balay, gipamati misa, kay nabudlayan ako mag-travel. Nagaalay ang akon paa, nga bago lang na operahan. Iti hindi mahimutig, may edad na ako, kag diabetic, kagapalanakit ang mga joints, kagaugatan. Diri lang ako ga-exercise by walking, by walker. Ang butita, kung makalakat pa ako, maayo sini. Ang tanan, pagbuot sang mahal nga Diyos. Sa liwat, maayong hapon sa tanan, to all staff and members, especially to you, tita, to all my children, umagad, apos sa mga balayi nga halin pag-interview sa akon, nagnangin maukod pagid nga tagpalamati. Nadumduman ko bala, tita, bago lang kami nag-asawahay, napatay ang amon lola, parte sa bana ko. Ti, kami nagbayad ana misa sang paglubong. So, waay may mabasa kauna kag ikaduha nga balasahon.
May classmate ako nga pakaisama ni Toto sang kami high school sa Iloilo, sa La Paz. Hambal ko, ikaw basa sang isa, pero hindi siya, nahuya ako no. Ako nahuya mandaad, pero waay gidit mabasa. So, ako lang isa. Gipangamuyo ko lang nga hindi ako magbatsyag sang kasubo para hindi ako kahibi. Successful, tita, kay nagadagoob ang limog ko sa simbahan. Nakibot ako katingog ko, nga katunog. Nagpos ako, kag bagyahom, Lord, please help me. So, nag-ayo akong tingog. Hambal ka pari. Pagkatapos, very good. Daw manog madre ka. Daw sabton ko daad nga, madre di familia, haha. So, halinsad to, ako ginapabasa sang may mga patay nga misa. Kag sang ulihi, may manugbasa na tana sa simbahan. Kagwaay ko ka-serve sa simbahan, kay duro man akon ubra sa balay. Sang pagkabos na, sang akon bana, naghambalis ako kabata. Ma, pwede ka na ka-serve sa simbahan? Hindi, nakukita kamayad. Sang waay pa na stroke ang bana ko sadto, gingkabig kami kabata namon nga nurse sa isa ka hospital dira sa syudad, year to 2011, nga ma-retreat sa Divine Mercy sa Sibagwan Capiz. About tita, naubos manluha namon nga mag-asawa didto, kompleto kami, ka candle lighting, kagkaduha kami kabalik tuya. Pero tita, kag sa nagapamati, kasubo-subo gid, kado nahuwasan ka ka problema, mamag-an ang imo pamatsyag. Masadya nga masubo, kay duro amon friends sa lain-lain nga lugar. Sang last na Biyernes Santo, nag-deliver kagali sang isa sa 7 last words. Ikapila nga words kay waay ako namati, kag waay ko kamaan nga isa ikaw sadto mo, kay gasakit akon baratyagon ka mga masubo. Sang last year, kapamati ako kay ang akong doctor sa diabetes, nag-deliver siya sa 30 pulong. Kag sang pagbalik ko pa check up, pinamangkot ko gid nga, ano imo nga religion sang antes magkatoliko? Tingala bata ako nga, nag-iba ka na akon, kun insa amo to akong ginpamangkot, sabat na, aglipay. Kay second year high school na siya, nagdescend siya sa anang mga parents nga mapabunyag sa Catholic, kag okay man sa iya mga parents. Si Dr. Noe Bataga siya, haha, hindi man na siya maakig Pero Doc, hambal ko, naglibagon gid man tingog mo sa diin nga part, hambal na. Sang imo inagihan sa COVID, kag napatay ang imo father. Sabat na. Ay Doc, hambal ko, duro imo pasyente, so babay na. Kun kabalo ko nga ikaw tita nag-deliver, mamati gid ako. Tingala ako after Holy Week, way ka. Dili sakit pa buot mo. Ay, wala gid sakit. Hay dawa ay ko inang sulat, pero kun kaumpisa, nagaarabot lang sa isip ko. Duro nga sakit na batyagan ko, ginapakigbatuan ko. Sige lang, pray. Pray. Kung ano lang dyan, maabtan ta. Ang importante, medyo may suhod pa utok ta. So until here naman, and best regards to everybody, sa kay Lola Amparing, kay Lolo Dencio, kay Lolo Abraham, student mom of Lambunaw, and the rest. Mga bata ko, hindi ko kamo maisa-isa. Kilala nyo na kung sino Sineng Ni. So may our Almighty God bless us all. More power to this program and station, especially to you, Tita. Till then, lovingly yours, Ning Ni of Lambunaw. Dingnet, thank you very much, Gid, for another sharing. Diri sa kahapon lamang program. Oras naton, it is now 2:45. Kay diretsong hantan ni kumusta na ihan ini siya? Si Lola Amparing. May i-share sa aton this afternoon. Magandang araw sa inyong lahat, mga mahal ko na gaya kong tagapakinig at masipag na mga manunulat na makasaysayan sa programa ni Tita Regine na nagbibigay ng kasiyahan sa aming puso't damdamin. Mahal ko, Tita Regine. Sa subong nga adlaw Sabado, July 12, 2025,
41st death anniversary. Sang napatay ko nga bana, gani napisanan ako nga magsulat, pangod hindi gid makakas sa akong kaisipan ang nakaligad nga masubo nga inagyan ko sadto. Tita kung sa bagay, ang tanan niya mga kaupdanan niya sa konseho, like ang mayor, vice mayor, lahat ng mga SB members, nagbuligid sa akon. Kag kung hindi lang ako malipat, mga 1.5 years pa lang ang service niya, sangging kuha siya ni Lord. Tita kung sa bagay, bisan drain na ako sa kwarta sadto. Pero tanan nga mga kaupdanan niya ang nagbulig sa akon sa mga gastos. Kag sa tanan-tanan nga mga ginakinahanglan ko, sa itong panahon nga ginkuha siya ng aton nga puong may kapal. Ang tanan nga naagyan ko, sadto, ang mga naagyan ko nga mga masubo, nga mga hitabo, ginabuligan ako sang tanan nga mga kaupdanan niya, kaglabaw sa tanan, sang aton mahal nga Diyos. Titang luyag ko lang i-share sa imo karon ang pag-aalaga ng aking mga pamangkin, sina Bugrong at Sheila, Pingping at Polpol, nga sa subong diri ako nag-estar sa ila. Humalin sa gindemolish ang akon nga balay, nga 56 years ang akon nga pag-estar. Kag syempre, ako ang reyna sang amon nga panimalay. Halin sang ginkuha ni Lord Jesus ang mahal ko sa buhay. Tita, diri sa balay, love, care, and attention ang ginahatag nila sa akon. Ginatawag lang ako kung makauna sa aga, sa panyaga, sa panyapon, pati merienda. Sitting pretty ako diri, free board and lodging. Hindi sa laluyag tanan nga magtrabaho ako. No sa prinsesa lang ang kabuhi ko diri. Tanan sila diri sa balay, nag-aasikaso sa akon, sa pagkaon, sa tubig, toiletries, kag kung ano-ano nga kinahanglan ko. Handa kaagad ang tulong. Tuod gid nga wala ako sang may mahambal kay ting ilang nga ugali, hindi hiram o pakitang tao lamang. Mapagmahal, maalalahanin silang lahat sa akin. Kung sa bagay, mga 3 years na ako sa ila, okay man. Kag nagugustuhan ko man ang ugali nila. Medyo malungkot lang kay wala ako nga kilala sa mga tao nga nagalabay sa atubangan. Malayo man ang mga kasilingan, kag wala man sa mga nagapanumbalay, chismisan, kag way man ako nagagwa sa sagwa sang balay. Tita Regine, for almost 41 years na subong, nga nag-death anniversary ang bana ko, pero parang napakahirap pa rin. Naburahin ang sugat sa aking puso't damdamin, ang mga masaya at malungkot na aking naranasan. Mailagid tita, ang inabloso nga si Bugrong, ang asawa niya nga super mabait, mapagmahal, kag ang dalawang apo ay mabuting mag-alaga sa akin ngayon. Kung may mga ibang pamangkin o kamag-anak na walang pagtingin sa akin, kundi maraming mga bulong-bulungan na di mabuti sa kanila ang aking kasaysayan, tisakon lang. Ang tanan nga mga ginasulat, kuya, tula man sa kalainan sa akon nga kapwa, kundi ang makasaysayan ko, true to life nga experiences. Tita, maling akala nila na kung sa totoo lang, for 38 years in teaching experience ko, ni isa sa mga kaguro ko, wala ako sang ginaway. Pati ang mga libo-libo nga mga estudyante ko sadto, wala man ako sang ginsaktan or ginhanot sa ila. Bisan ang iban nga mga bata, sobra-sobra ang pagkasalawayon. So amo na gani tita ang hurubaton nga, Father, forgive them for they know not what they do. Bisang iban siguro nga naara ako sa grade 1, section 11, hindi man pagmamayabang, kahit etc. lang ako, ngunit naging district coordinator man noon. Chairman man sa promotion reports ng grade 6. Tita Regine, dako gid ang pagpasalamat ko sa mahal na puong may kapal, na sa matandang-matanda na nang i-demolish ang pag-estar ko sa 56 years sa amon nga anay nga balay. Kung wala ako ginkuha ni Bugrong kag Sheila, siguro ang kabuhi ko sa subong, daw pis-pis nga nagalupad sa mga sangasang kahoy nga wala sang permanente nga hapunan. So tita, sobra-sobra kapisan
ang asawa ni sang ako nga hinablos. Tanan nga mga ulubrahon sa sulod balay, kaangay sang pagluto pamahaw, panyaga, panyapon, siya lang tanan ang galuto. Pagkatapos, hala, sige nga panindo sang balay. Tapos, manglabas ang mga bayo. Kung tapos na lahat ang gawaing pambahay, manahi naman, kay tinagabato ni siya sa matalahion bilang hanap buhay niya. Tibiro mo tita, ang sipag-sipag niya, natulog lang ang panghinga. Kung minsan, hindi man kaagad makatulog, kung marami ang tatahiin niya. Tita, walang pagod sa trabaho. Kung ano-ano ang gustong bibilhin na sinasabi ko, kaagad binibili na walang reklamo. Gani tita, wala kagid sa may mabatian nga nagareklamo, gani naliyagan ko man ang ako nga pag-upod sa ila. Gani tita, permi na lang gid ako yang nagapangamuyo sa ating mahal na may kapal, na bigyan lang ako ng strength and energy, hahaba ang buhay ko. Why ko na ginasapak sa subong ang mga hutik-hutik, mga hindi maayo nga mga istorya na tungod sa akon. Ang puong may kapal, alam ng lahat kung may di mabuting kasaysayan ako na marinig ng mga taong galit na galit sa akin. Sa April 11, 2026, magiging 97 years old na ako. Kaya bahala na kung nagagalit sila sa akin. Kung sa bagay, walang tao ang magiging bato sa mundong ito. Tani hatagan pa ako sa maayo nga panglawason tubtob 100 years or more para nga may mabaton ako nga grasya nagikan sa aton mahal nga Dios at ganti sa pag-aalaga sa akin ngayon. Tita Regine, paki-best regards sa lahat ng mga mahal kong co-letter senders. Mia sang Mingawan, Deo sang Putotan, Nanay Del sang Zaraga, student mom of Lambunaw. Paumanhin muna sa lahat ng mga letter senders kung hindi ko nabanggit ang pangalan nyo at alam naman ninyo na kung minsan makakalimutan na natin, no? Nagiging malimutin na kasi matandang-matanda na tayo. Kumusta pala kay Lolo Denchok and Lolo Sagimaras. Tita, ang dalawang pamangkin or ang dalawang anak ng pamangkin ko ay panay mga alam, kag mga mabuot sila. Ang panganay naging valedictorian sadto, pag-graduate sa high school, kag magtatapos sa taong ito sa master's degree sa isa ka university. At present, employed siya bilang OIC sa Registrar's Office sa Pavia. At ang bunso na lalaki man ay nakakuha ng academic award sa high school at sa ngayon palagi nagakadto sa pari sa Pavia Church. Panay sila mababait kahit mga anak lang ng katamtaman sa buhay. Talagang masisipag sa pag-aaral, maliban na may talent silang dalawa. Tita Damo, pakutan isang istorya pero medyo malawig nigid ang sulat ko kasi subong nag-brown out pa. Lastly, here's my love, kisses and prayers to you and family and to all letter senders. I love you all and may God bless us all. More power to your program. Lovingly yours, Lola Amparing. Lola Amparing, thank you very much. Gid, I know every day wala ka gid naga-absent sa pagpamati dira sa KLP and every day sige-sige man ang imo nga sulat para diri sa amon sa kahapon lamang program. So salamat gid. Sige pangamuyo ta na nga mag 100 years and more pa ang imo nga malabutan. Magapanumbalik ang kahapon lamang program kaupod. Sige hapon si Tita Regine. Yan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay. Diretso ang taang salat din ni Lola Rose ng Tigbawan. Kung hindi ta matapos ini, isugpunan tabuas. My dearest, Inday Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ko sa maayong hapon ang tanan nga katapos ang Bomboradyo, ilibre ni gid sa imo. Inday, ini nga kasaysayan ang sulaton ko, kasaysayan sa mga bata, nga gamay pa na ilo na sa nanay kag tatay. Inday, unahon ko sa pagsaysay ang iya ni nanay. Si nanay, 4 sila nga mag-utod, 3 ang babae, 1 ang lalaki. Inday, sila ni nanay, gagmay pa sila, kag napatay si lolo kag si lola lang, ang nagabuhi sa ila. Napatay si lolo, so si lola lang ang nagabuhi sa ila. Ugaling kay may talamnan si lola nga ginakuha sang humay nga ila ginabugas. Gani si lola indi gid mabudlayan sa pagsagod kantay nanay. Sang tigulang na si lola, nangita siya sang timbang sa pag-obra sa talamnan kag pagdipara sa mga sapat. Kanday nanay iya, sige ang ila eskwela sang iya nga mga utod. Sa laktod, nag-edad na si nanay sang 14 years old. Natingala si lola nga si tatay, kung natagan niya sang sweldo, hindi siya magbaton. Gani, ginpamangkot gid siya ni lola kung ano gid ang gusto niya makuha. Kung ano gid ang gusto niya. Makuha siya sang parte niya sa baka, sabat ko nun ni tatay, ang bata mo asawahon ko. Kiyambal ni lola, ayo kung maluyag mo ni na sa imo. Inday, ang ginahimo ni lola, ginabilinan niya si nanay sang galabuton nga sabod. Kung mag-abot si nanay halin sa eskwelahan, ginasugo niya nga gabuton ang sabod kay didto si tatay nag-aarado para lang makapalapit si tatay kay nanay. Pero makita gani ni nanay nga nagapalapit si tatay, ginabasyahan niya dayon sang tubig. Inday, lakturon ko na lang. Ginkasal si nanay kag tatay. Nabata na ako kag napatay si lola. Pero ginbilin niya kay nanay ang duta nga talamnan, pati ang 3 niya kamanghod. Inday, tungod kay wala luyag si nanay kay tatay, pero milang sila nag-aaway. Ginabayaan ni tatay si nanay, tungod kay wala sa nahibalaan si nanay nga obra, nagalibog ang iya ulo, kung sa diin siya makuha sing ipakaon niya sa amon. Gani, ginamat-amat niya sang baligya ang duta nga ginbilin ni lola, nga duta no, sa iya pakaisa. Sang nagbalik si tatay, 3 na lang kakahon ang talamnan. Gani, gindala kami ni tatay sa estansya. Ang mga utod ni nanay, ginbilin nila sa tiyo ni nanay. Inday, 3 pa lang kami sadto. Ang edad ko 5 katuig, ang magulang ko 7. Pag-abot namon, nananggot dayon si tatay. Primero, bastante pa kami, kay damo pa ang dawat ni tatay. Sang ulihi, gamay na lang, kay tama nakataas ang mga lubi. Tungod kay gamay na lang ang tuba nga ginakuha ni tatay, tama gid kakulang sa amon. Grade 2 na ako sadto, sang nangayaw si nanay kag tatay sang ani, sa unhan sang Sara. Kag gindala nila ako, kay para ko numabantay sang ako nga manghod. Pero sang nagpauli na sila, ginbili nila ako, kay mabakero kuno ako sang karabaw. Abi mo, Inday, todo ang hibi ko, pero wala ako sang mahimo, kay bata lang ako. Gindala ako ni Manong Mar sa Ilabalay, kay ginpakilala niya ako sa iya asawa nga si Manang M. Hambal ni Manang M, babae man ina, pabakiruhon mo sang karabaw? Inday, ang obra ko kunaga, tapos pamahaw, masakay ako sa karabaw, kag paharabon. Kung adlaw na, akon patugbon, kag magpauli manyaga. Pagka alas 2, sakyan ko naman ang karabaw, kag pahalabon. Pagka alas 5, mapauli naman ako. Inday, kung alas 6, nagarosaryo si Manang M, kag kamisang duhaya ka bata, ang nagasabat. Hasta lang kita diri anay,
sa istorya nga ini ni Lola Rose, sugpunan ta ini buwas. Sa inyo man kaugalingan yung mga istorya dina, mga kabombo, I will be waiting for them through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung hinsulat ninyo, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's check again ang aton nga Christmas countdown. And so wala pa aton nga Christmas countdown, of course, magasunod na ang mga dramas every afternoon nga inyo gid gina-look forward nga pamatian. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon. Ining inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid and see you again tomorrow. Good afternoon and God bless. Tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa ilegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga